Bhfuil, yeah? Yeah. R na G, an ea? Yeah, níl mé cinnte, dúirt sí wait um, ar an RTÉ Radio. Yeah, sin an. Oh yeah, okay, no, tá sé sorted agam, bhí mé just ag iarraidh um, ceist a chur muna mbeadh Okay. Conas tá sibh ar maidin? Tuirseach. Bhí lull againn ansin idir a sé about 4 agus 6. Yeah. Sin. Sin an am is measa. Yeah. Yeah, tá It's just an triúr agaibh atá fágtha, an ea? Pardon? Just an triúr agaibh atá fágtha. Tá Seamus anseo ar tí imeacht. Oh, fair play. Tá mé chun dul i mo chodladh anois. Léacht aige ar an Agus mo léacht ag an triúr eile agaibh? No, tá Déardaoin saor agam so mise chun dul ar ais faoi mo leaba anois. Tá léacht aige ag an é. Oh shit. Go n-éirí libh leis sin. So listen, fágfaidh mé sibh, tiocfaidh muid ar ais, is leathuair tar éis, nach ea? Tá sibh linn go dtí. Yeah, sin ar dúirt Sal, yeah. Sin ar dúirt. Ok, cool. Go raibh míle maith agaibh. Slán libh. Slán. Oh no, Rory. As conas ar ais inár n-aonar arís. Inár dtriúr, get it? Inár n-aonar, inár dtriúr. Inár Oh fuck's sake, ní féidir liom sé seo In R, R plus ur, Oh, yeah. N ús N. Inár dtriúr. Inár millionaire. What do we got? Inár dtriúr. Aon Rory. Yeah. Exactly. Yeah. Vibration leis. Tá tá vibration, tá vibration fad. No, tá bláth. No, no. It's engaging bláth. Yeah, okay. Yay, tá Ciarán beo. Yeah, Ciarán beo. Agus dúirt Adele go raibh maith agat. Hi Adele. Seamus. Deir sé fáilte. No, níl sé Raidió na Gaeltachta. Slán. Slán Seamus. Dúirt sí má tá raidió RTÉ Radio agat an cuid ar Bláthnaid. Nó ar an aip. Bláthnaid. Bhuail mé le Bláthnaid. Inár gcathair mar sin Adele, tá muid inár gcathair. Dúirt sí, dúirt sí linn. It's kind of Oh, cosúil le you know na lads leis na tablecloths. Just tarraing amach an Tabhair an mála dom, tabhair an mála. Yeah, tá an mála dom. Seamus feicim rúil game de. Ní féidir teacht ar Feicim Bláthnaid. Just lorg é, déan lorg é. Raidió na Gaeltachta, Íde. Dúirt Neato faoi ar Raidió na Gaeltachta. Ah! Ah! Ach tá nuacht ar siúl anois. Adele, tá nuacht ar siúl ar an raidió. Ní hé seo, ní hiad seo na Gaeilgeoirí. Ná, níl suim agam anois sa, sna drochscéalta atá le cloisteáil. Drochscéal é mo shaol, go leor dá Okay, guess cé chomh fada is a bhfuil an rince? No. Cé deimhin go cé chomh deimhin go bhfuil an rince? Yeah, 3 méadar. Déanann tusa an 50 ar thaobh le haghaidh Pizza Hut. Wait here, look, breathnaigh ar seo, seo céard atá ag déanamh. Brón orm Adele, incompetence anseo. Déan tú search. Tá, oh. What the, cén fáth? What? Cén fáth go bhfuil Fáth anseo é, anseo é, look. Yes, no, no, oh yeah. Tá sé, tá sé. Oh, it's podchraoladh. Bláthnaid Glór cainte agus siamsaíochta le Bláthnaid Uí Chofaigh. Bhuail mé le Bláthnaid an t-am seo anuraidh. McDonald's. McDonald's. Sráid Grafton i ndiaidh na Conradh. Ní deirimse cén ceann atá ann. No, Ah. Derek Mooney. No, sin tweet na seachtaine. Derek Mooney. Derek Mooney. Daithí, Roddy Ráiméis, sin atá Yeah. Raidió Ráiméis. Tá sé sin iontach. Oh mo Dhia! Máire go Oh. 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 Oh, Gordon Stockton shoulders to come off. Station of left corner. Oh. Oh, for Oh. No, my God! Guys! Oh my God! Let me call you. No, please! Ah! Please. Also, Aaron Barley. Doctory and teen like teen rom com James off Harry Potter. Absolute class. Yeah. If there's anything I say about like my learning progress and my negative thing about my progress for over the last year, it's felt something just stupid and random. But it's yeah. No, Just I'd say there's a lot of the like new solid. Image for them after the layers of home experience and afraid of Take a drive. Oh, what a nice way. What? Oh, bhí sé go, yeah, I said John like up here. Oh, it's not the important distinction. Give me a sandwich. It's one of the dinosaur, dinosaur like the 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 Yeah. No, we should pterodactyl. Yeah, we do. That's what I'm going for. My friend's like, the one kind of got Do you know those, like, Ankylosaurus. steamboats? Careful for the the No, I do like. No, yours is a pterodactyl. A pterodactyl, I suppose. Pterodactyl. Pterodactyl. No. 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 Oh. This is the last little Oh my god. Comic pictures. Sin céim ceist. What's the best show? I don't know if siad an like Last like shot too, but yeah, I don't know. agus solid é a go agus bhí like Okay. Oh, sick it. So I like like small like Khalid agus it's my like what What? So kind of playing that favorite right Oh, the sound live stream is over. You say What? Oh no, I can't knew it. I can't knew it. Oh, we. Oh, we should our modern. There's a both fucking modern. The bit of taken ar na rudaí Yeah. Yeah. Oh, agus oh. an gur sin. So I just see see modern. Yeah, and more. I know. So like in Yeah. you, egg shop, that's just brand new. Oh my god. Amazing. Oh my gosh. Corky, yo, can you just show some Hostage mé ag grúa. So, so, The bit of taken ar na rudaí yeah, yeah, oh, oh my So I just see see modern. Yeah, and more. Yeah. Charlie, the cúpla Tá sé nóiméad eile againn agus ansin beidh muid as do bhealach. Ní raibh mé glórach an raibh? Ní raibh mé glórach an raibh? Oh, yeah, okay. Mar bhreathnaigh America is a scannán so, namely an tOileán, no? An ceann a bhreathnaigh tú sin? Cad a dúirt tú? An tOileán. Céard is an Ní scannán. Ní mé an dom. Ní mé an dom. Ní mé an dom. Nó poitín. Poitín, Na lads a dhéanann sa poitín. Oh my god, like, tá everything. Mar yeah, just sona mé text tá fós beo just rinne mé dearmad gur d'athraigh an link toisc you know an 8 uair sin so rinne mé dearmad rinne ag iarraidh breathnú ar an féin ar YouTube. Ní oibrigh sé. Tá sé ag obair anois though agus tá beirt ag breathnú orainn. Woohoo! So sin muidne agus an Julian. I don't know an Coraí Coraí. Bit of planning. An féidir sin is breathnaigh sin am ag an am compordach. This is just dessert, so. No, ní raibh sé ag iarraidh Níl mé ag iarraidh breathnú. Whatever. Here. Well, where they do is Oh like, my god, athrú na It's gone all over the time. Moyum gama. Well, well, Ooh, look, it's not in here. Maybe not brown. well. Doctor, Oh my god, what's your favorite photo? Doctor Batman. Deal in, deal in. Trina with Rocket. Charlie, was it good about him? Trina moved there. Elaine Foss, which Oh, so that's the intro. Elaine Foss and honestly, nature. Fuck off, Mary! so that Charlie Aquina, though, she's not straight with it. Oh, European is catching off the hill. Agus go an scéim. Yeah, I mean, like Neil Foss and the factory. Oh, actually. It's very not being shot. I actually haven't they don't like like Yeah, so really usually. touch. Yeah. See? Touch it go with Guys, it's here. Oh my god, every glass is sharing this love Yay, Charlie's right. Oh, Tá sé fós yeah. Tá sé go up for that. Yeah, seo seo an fire shift atá Charlie Cogan she's like Karen Nomade, so pretty brave to have like Irish is Maybe doesn't burn. Feel about stuff and I Charlie. Charlie, you don't feel about something this way. Oh, no, no, before it. Tree law. Oh my god, you're right. No, security. Lava. Like it's just martyr here. Oh, my gosh, Clark Lord. No, but really animated. Oh, Lord, like, Yeah, yeah. very good. Oh my god. It's like a red. Rinne mé é freisin, Charlie, just saying. Níor ofráil éinne aon Scar agam. Scar. Agus bhí ma sin just mar a bhí an ar Popcorn. Oh, okay, you should. Whiskey. No, yeah. What whiskey? Ew, It's like cans. Oh. Má fhoghlaim tú canna in it for an extended period and literally through Would you stop it? €42. €42. I know. Well, I'm Yes, I'm €42. Here, I'm €42. No. I'm €42. Then look at it. Oh, sin the charity. Oh, tá i dá chuir the bus trip, Annie. Well, I'm gonna mix it up. Because we favour to alcohol. But the show. You know. There, it's story. Because we're gonna slack it though. Well, she teased you like. Oh well, oh no, no back to slack it. Both the cosa of I Charlie. That's my eye. Oh. Oh, no, because that but that's he had a failure. Yeah. Jesus. Share my You feel with echo. Probably Sarah knows good. I was like that Because of smiley it. face is the cause. It's like A dark soft focus. creature. Ew, so point the cause. Oh, it's a dementor. My dad. Oh, oh. Tá sibh. Hi, John. Tá sibh, tá sibh tar éis níos mó a dhéanamh ná aon grúpa nó aon choláiste eile, maith sibh. Right, special ag teacht in ar drone Oh, hi. Hi, Brenda. Hi. Oh, Dan. Gorgeous. Oh, good. Officer, like a flash on The British one. So is féidir dul ar ais a chodladh anois, bhuel, cuid agaibh, cuid agaibh dul go dtí Yeah, léachtanna. quick, quick. Is é le Is é linn dul ag dul den chéad uair. Actually, no, tá léacht Tá léacht anois ag Rory gan 20 nóiméad sa question. Right. That's see our season tour. Yeah, see you Yeah. Oh my God, that's out. That's on my not well down anois. More Kurda. Thug mé cuireadh di, yeah. Alright, is seo seo text na bhí Which you get your tea. Hi, Isabel. Oh. You two got me come salsa. The Reverie, yeah. Yeah. The tech with. You're the Okay, Sean's gonna know what anois chun an college sin a fháil. Yeah. Okay, well listen, go raibh míle maith agaibh Coláiste na Tríonóide. Bhain mar tanmh Yeah. faoi. Ah. Slán. Slán, beidh Seán ag roinnt seogan arís. Slán. Slán. Isabel. Hey, Conley. Hi. Slán sibh. Deborah. Was sibh seo okay ansin, like bhí mé chun labhairt le John, but má tá sibh seo okay rachaidh mé thuas staighre arís. Yeah, she's sleeping now. Super. Okay. Sorry, John. Yeah, we can do this start. Mr. Rebecca Huh? Fásta tiki? No, we've just potato henny. Russian man? Russian Yeah. Tá i deir go nach Idel bhfuil liosta Hangouts ar do Crack go agus an Nuair is féidir go sa béig ní gáis measco. Okay. Who's the big in Israel? Okay. Sure ach ná bí buartha má tá tú. Oh yeah. So, Adele Geary Nasca there she is. Go make lekery. Tá. Tá an nasc right cúpla uair, but. Yeah. B'fhéidir mar gheall ar B'fhéidir nach bhfuil an hangout Hi there. Ag cnag, yeah. So an bhfuil tú, cén Gmail ina bhfuil tú? Níl aon rud san, um, san inbox. Aisteach. Um, feicim do tú in aice leis sin fiú. Agus céard atá ar chlé sa Hangouts? Just faic nó? Oh, right, yeah, yeah. Um, an tú ag iarraidh logáil isteach mar comhrá um, a haon haon? Cuir go dtí comhrá a haon a haon. Tá tar aon forty fad éigin. Yeah? Sean Yeah. Okay. Ah, Sibéal ag gáire ag an camera. She's cuid mhaith den chomhrá a dhéanamh anois tá sí. Yeah, is she popping up. Oh yeah, to adjust that. But they're rid of rid of them I could fanacht anseo agus leis sé. Hi Sibéal! Hello! Níl mé ag iarraidh go mbeadh mise beo aon áit. Well más maith leat do cheamara a mhúchadh. Oh yeah, agus just labhróidh mé libh. Yeah. Oh, iontach, go raibh maith agat. Sin i bhfad níos fearr. Bhí mé ag ceapadh go bhfuil ag Ag labhairt leat féin. leis an raidió nó rud éigin. Tá sí chomh sásta cheana féin. Yeah, but you know, céad rud ar maidin, so. Bhfuil codladh maith agat? Yeah, bhí mé ag rá le Julie, chodail mé óna 5 go dtí a 5. Oh wow. Yeah. Tá mé théis bheith ag labhairt le muintir na Tríonóide ó shin. Oh really, yeah. Bhuel, ní an-chuid ach just píosa beag. An Twitter agus rudaí nó um, ar chuaigh tú isteach? Mo leithscéal? Ar raibh tú ábalta dul isteach ar an chomhrá nó just bhí tú? Bhí mé just ag cur téacsanna chucu. Yeah, níor bhac mé le dul isteach ar. No, just bhí mé ag labhairt leo thar text agus. Agus chodail mise an-mhaith chomh maith, ní raibh aon fhadhb le tráthnóna aréir nó ní raibh aon nasc eile le déanamh. So bhí tú in ann codladh, an raibh? Huh? An raibh tú in ann dul a chodladh? Yeah, yeah, like bhí na ríomhairí ar siúl but to be honest níor bhreathnaigh mé in aon chor. So uaireanta eile ní bheifeá ábalta codladh i gceart ag féachaint orthu but Yeah. D'oibrigh go breá leo. So. Yeah, no, tá muintir na Tríonóide an-mhaith. Yeah, and like bhí ionadh orm go raibh siad, you know the way de ghnáth bíonn kind of shift ag um, nuair a dhéanann siad thar oíche é but like bhí kind of an dream céanna thuas san oíche ar fad. Yeah, no bhí, yeah. Sin a bhí mise ag rá leo. Chuaigh, bhí níos mó daoine ann but chuadar a chodladh. Yeah. Oh! Oh, gúna álainn, Sibéal. Tá sé ag dul ag snámh inniu so tá an gúna ann. Oh! Oh! Oh no. Oh! Oh, Sibéal bocht. Oh. Cén fáth? Oh, Bord Donna. Oh. Swim leir leat Adele nuair atá siad socrú cúrsaí. Oh, níl sí fiú ag ag screadaíl mórán though. Ah yeah, ní bhíonn, yeah. Tá sí go maith sa bhealach sin, coinnigh sí suas. Yeah. Fuair tú aon aiseolas ón deireadh seachtaine? Um, yeah, níor léigh mé an rud go fóill ach um, Éinne a bhí mé ag labhairt leo bhíodar ar fad ag rá go rabhadar ana-shásta leis. Yeah, go maith. Yeah, déarfainn go raibh agus bhí like an slua níos um, níos am go raibh siad ag caint níos mó lena chéile an dóigh leat? Yeah, like bhí, bhraitheas go raibh an slua níos lú ach um, yeah, is cinnte sort, fiú just gur fhág na reachtairí ar fad leis an Oireachtas a phlé, ceapaim, like thosaigh siad ag plé cúpla rud eile freisin and gur maith an rud é sin. Um, agus agus cén scéal faoi sin, céard a shocraigh siad sa deireadh faoin Oireachtas or? Yeah, so tá tá an halla sin faighte acu nach mór, just tá cúpla rud le deimhniú. Um, So, um, just tá siad théis, bhí muintir UCD is cúpla duine eile chun dul amach le féachaint air arís amárach ach, um, Yeah. no, bhí sé iontach agus iad ag labhairt faoi inné ar ar an Satharn, bhíodar, you know, bhíodar ag rá, ok, raghaimid amach ar an Domhnach agus cífimid dáiríre an mó spás atá ann do dhaoine go sábháilte agus gach rud mar sin, so, Yeah, yeah. um, Bhí mé buartha go raibh you know duine nó beirt chun a bheith fágtha ach toisc gur bhfuil siad ar fad in ionad bheith á plé Yeah. ar líne nó aon rud é tá sé níos fearr measaim so agus bhí siad ag rá tá go mbeidh spás ann do mhuintir Bhaile Átha Cliath freisin. Yeah. So sin a Good advice. cheapann siad. Yeah, so beidh sin le cúnamh Dé cabhróidh sé sin le daoine a mhealladh amach. Yeah. Tá an slaghdán? Yeah, tá tá mé ag casacht an-chuid ach um, Yeah. tá sé ag feabhsú píosa beag. Tá mé ar Oh. tosnaithe ar an leigheas so um, just déanfaidh mé iarracht codladh don lá. Uh, tá mé fós ag féachaint ar mo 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 fón ar na ríomhphoist is gach rud ach um, Sure, fiú sin sos a ghlacadh don lá teacht go dtí. Yeah, ní dóigh liom go bhfuil aon rud práinneach anois, so tá. Yeah. Adrian sásta leis ar aon nós freisin. Ceapaim é, yeah. Um, agus bhí sé bhí sé cabhrach. Gabh mo leithscéal. Rinne sé an comhrá linn ó Trí nó rud go maidin freisin. Yeah, agus an lad bocht tá tá slaghdán air anois freisin. Bhuel, yeah. Yeah. Bhí sé ag casacht agus mé ag fágáil ar aon nós. Mo leithscéal. An raibh an raibh deis agat sos a ghlacadh inné? Bhí, yeah, chuaigh mé a chodladh cúpla uair déag ar maidin, so bhí sé go breá. An tú tuirseach inniu, nó? I don't know, you know, le Sibéal bíonn tú cineál I éirí luath ar aon nós, so. dtaithí, i dtaithí ar gan mórán codladh. Yeah, I mean, an píosa is measa ná ceathrú go dtí sé, you Yeah. know, um, mar bhí actually an Tríonóid ar an rud céanna, you know, because, you know, Yeah. fiú tá tú i dtaithí air ó am go chéile bheith suas go dtí trí, ceathair, but ní bhíonn tú i dtaithí an uair a chloig eile a dhéanamh, you know. Oh, tá So bhí tá mé ag, Brenda ar ais. bhí mé ag imirt poker, but um, Yeah. bhí mé ag déanamh go leor botún. Oh yeah. Yeah. Bhí mé, yeah, bhreathnaigh mé air ar feadh cúpla nóiméad nuair a landáil mé abhaile. Bhí pleananna iontacha agam, dúirt mé, oh, éireoidh mé ar maidin agus tógfaidh mé bricfeasta isteach dóibh ach tá brón orm níor dhein mé sin. Ach bhuail mé isteach le muintir Choláiste Mhuire agus bhí, arís, bhí pleananna iontacha acu nuair a bhuail mé isteach leo, bhí siad ag rá go raibh siad chun dul ag siopadóireacht agus bhí cuid acu ag iarraidh dul go Kilmainham Gaol ach ar deireadh níor fhágamar an Conradh go dtí i ndiaidh a 3. Right. Agus bhí just chuaigh siad i gcomhair bia agus abhaile. Okay. Yeah, sin gur bhain siad siad an-taitneamh as. Yeah, yeah. Agus bhain siad ana-shult as an um, as an gcomhrá freisin. Agus um, muintir na Gaillimhe tá a fhios agat Dónal a bhí istigh oíche Shathairn. Yeah. Nuair um, théis an béile nuair a thánamar ar ais ag an gConradh bhí sé ag rá liom, Edel, bhí mé ar an raidió don chéad uair riamh agus bhí sé ar bís. Yeah. Rí-rá. Yeah. Yeah. Like, Déanann muid dearúd you know gur gur rud mór é sin nó gur deas an rud é agus é béal dorais ach bhí sé ar bís. Bhíomar ag caint, bhí mé ag caint le Brendan inné just maidir leis an bhliain seo chugainn le comhrá agus na mic léinn mar shampla like bhíomar ag caint ar you know go bhféadfaí b'fhéidir comórtas a dhéanamh as agus go mbeadh orthu méid áirid you know dúshláin a dhéanamh san oíche abair é you know an duine leis an dream leis an méid is mó likes or an méid is mó daoine gur féidir leo cur san áireamh sa chomhrá you know d'fhéadfadh muid taispeáint dóibh conas daoine eile a thabhairt isteach sa chomhrá. Oh yeah, bheadh sin an-mhaith. Then b'fhéidir go bhféadfaí comórtais idir-choláistí a dhéanamh gach oíche so abair nuair atá you know oíche TCD bheadh bheadh orthu rud éigin a chur ar fáil do na coláistí eile agus bheadh siad ceangailte isteach, abair go ndúirt tú you know ag a haon déag a chlog gach oíche beidh rud éigin ann do na mic you know beidh rud éigin idircholáisteach so bheadh ar you know Coláiste Tríonóide tráth na gceist a eagrú you know an chéad oíche or something but braitheann sé ag an deireadh is féidir leo fad vóta don imeacht is fearr nó rud éigin mar sin you know. Yeah bheadh sin an-mhaith mar baineann siad sult as agus is cinnte go bhfuil go leor deiseanna ann i dtaobh sórt níos mó daoine a spreagadh ar na meáin sóisialta. Cinnte, yeah, yeah. Yeah. Chun cineál rud uathúil a dhéanamh as arís. Yeah. So tá muid ag dul go Sydney tar éis é seo, nach bhfuil? Tá, yeah, ag dul go Sydney ag a naoi a chlog. Bhuel tá Brenda ag labhairt linn. Bhuel, eh, Brenda, tá tusa ar mute arís. Nuair a bhí Sibéal ag eh, ag caint níos luaithe, chuireamar ar ciúin í. Agus tá sí chomh sásta. Is breá léi ag féachaint ar gach ar an ríomhaire, yeah. Is breá liom an lámh. Brostaigh ort, Mam. Táim réidh. Oh, yeah. Hello, Sibéal. Gabh mo leithscéal, Brenda? Tá mé ag tógaint an lá saor, yeah. Théis an gcomhrá, yeah. Yeah agus tá mo dheartháir ar cuairt an tseachtain so níl fhios agam like b'fhéidir go mbeidh sé sásta rud féin a dhéanamh den lá ach Bheadh sé go deas, yeah. Yeah. Cá cá bhfuil cónaí air? Thíos sa bhaile. Tháinig sé aréir bhí mo dheirfiúr thíos an deireadh seachtaine. Oh, okay. Thug sé síos thar n-ais dó aréir agus like sa bhaile den Dé Sathairn. So ar éirigh leat do dheirfiúr a fheiscint in aon chor? Nó an é go raibh do dheirfiúr thíos sa bhaile, an ea? Bhí sí, yeah, tá sise i mBleá Cliath ach chuaigh sí síos don deireadh Ciarraí, seachtaine. ah, so tháinig seisean abhaile léi, ar ais léi. Yeah, agus like tá sé, tá sé ag fanacht liom so like, you know, tchífidh mé é ach um, Yeah. Hi Sibéal, tá sí ag díriú go mór ar an scáileán, nach bhfuil? Yeah, yeah. Sin an rud is suimiúla sa móimint, yeah. No. Beidh sí ag dul ag snámh inniu. Oh yeah, cá, cé atá ag, bhfuil tusa ag tógaint í ag snámh nó? No, um, bhí mé ar dtús ach nuair a chuaigh mé thar n-ais ag obair, um, bhí na fadhbanna é. Yeah. Tá an t-ádh liom go dtí seo go raibh siad sásta, nó mar b'fhéidir go raibh duine amháin nach mbeadh a bhí a dhéanamh. Yeah. Duine siad é thíos sa Swan i Ráth Maonais. Ó, i Ráth Maonais. Yeah, it's no in um, Swan Leisure. Oh. An bhfuil duine ag teacht ag an tigh le haire a thabhairt di go fóill? Yeah, so tagann siad go timpeall an aon chlog. Um, so bhí duine eile againn don dara thosaigh an duine seo go dtí an Okay. Mar sin é, Yeah. one on one atá i gceist, bhí fhios agat. Yeah. Um, tá iarracht Gaeilge aici agus tá sé deas. Just ní rud fadtréimhseach. Yeah, well, yeah, just, oh, Oh! Cad atá ar siúl? Is sé deacair teacht ar dhuine le Gaeilge i gcónaí, so I suppose nuair atá tú, nuair atá duine ann agus Yeah. tá sé just go maith é a dhéanamh. B'fhéidir go n-aontaíonn Sibéal go bhfuil sé costasach, sin an fáth go raibh siad ag déanamh an aghaidh. Yeah. Deir sé airgead ann. Ní dóigh liom gur fhaca mé leanbh chomh sona sásta cheana. Yeah, tá sé sásta. Chomh like suaimhneach. Yeah, well, you know, this is like maith, but yeah. Um, it's brilliant. Hello. Thaitin na mic léinn ar fad leo anyway ag an deireadh seachtaine. Thaitin céard? Cuirfidh mé Hello Na mic léinn Sibéal. an ard ar fad. Níor chuala mé céard a dúirt tú faoin deireadh seachtaine. Just you know na mic léinn ar fad. Yeah. Thaitin sé leo just Oh a bheith thaitin sé yeah! ina measc. Yeah. Hello. Gheall, you know, cheapfá seomra lán le daoine. Yeah, go mbeadh scanradh uirthi, ní a mhalairt, yeah. Yeah. Yeah, bhain tú an-sult as, yeah, yeah. Agus codladh an-mhaith aici an oíche sin. Yeah, théis an rith thart ar fad. Yeah. Ah. Yeah, craiceáilte. Yeah, it's beautiful. Beautiful. Yeah. Oh. Yeah. An mbeidh tú ag éirí ar bhainfidh tú leaba ag an lá nó? Déarfainn go mbainfidh mé sa leaba do chuid mhaith den lá, yeah. Tá mé ag casacht, like tá sé pianmhar go leor ag casacht fós, yeah. Ach b'fhéidir raghaidh mé ar siúlóid má tá sé deas níos déanaí. Yeah, b'fhéidir go mbeidh, bhí an éag go hálainn. Yeah, tá cónaí ar mo chol ceathar béal dorais, bhuel timpeall an chúinne so Yeah. raghaidh mé thíos chuici. Yeah. Agus tá Imram tosnaithe freisin so tá cúpla rud ar siúl ansin so. Yeah. An raghaidh tú go dtí an ceann? Yeah tá súil agam, ní cuimhin liom anois cad atá ar siúl anocht ach tá's agam go rabhamar ag labhairt faoi, cuid againn ag labhairt faoi dul go rud nó dhó. Yeah. Ní raibh mé riamh ag aon cheann de na you know the way déanann siad an tionscadail you know Yeah. difriúla. Ba bhreá liom Yeah. dul ní raibh mé ag ceann riamh but déarfainn go bhfuil siad go haoibhinn. Yeah, tá an tá mé ag súil go mór le dul ag an gceann amárach, yeah, lena um, is tions is na Pogues atá aistrithe acu. Oh yeah. An é sin an tionscadal atá tú ag caint air? Yeah, yeah. An yeah, an ceol. Yeah, um, anuraidh agus tá siad ag déanamh anuraidh an é a dheineadar píosa le Van Morrison nó b'fhéidir go bhfuil sin fós. An bhfuil Joni Mitchell i mbliana chomh maith? An dúirt tú? Yeah, yeah. Níl fhios agam céard eile atá ar siúl go díreach, just chonac neart faoi na Pogues, tá Marcus Ó Conghaile ag déanamh píosa ansin, or is eisean atá a bheas á canadh amárach. Tá sé ar siúl sa Grand Social so. Yeah. 8. Cé cé a bheas ag críochnú amárach? Ó tá roinnt mhaith grúpaí difriúla nach bhfuil? Bhuel yeah, beimid san oifig agus just iarrfaimid ar na grúpaí nach bhfuil aon duine ar fáil teacht isteach so you know níl a fhios agam an dtiocfaidh mórán but tá sé ag críochnú uair a chloig níos luaithe ná mar a cheap mé. Bhí mearbhall orm nuair a bhí siad amach an amchlár. Yeah. Agus nuair a thosnaíomar óna 9 go dtí na 10 so cheapas go raibh orainn, bhí a fhios agam go raibh 2 uair breise le déanamh but cheap mé go raibh ag an éad ar ais síos go dtí an 5 nóiméad 11 so sin go maith. Ok. Yeah. Ag a haon, beidh sé ag críochnú ag a 11, an ea? 11, yeah. Yeah. Agus tá DCU sásta dul ar aghaidh go dtí a 10. Ó, iontach! Bhí Níor chuir mé isteach, chuir mé isteach iad go dtí a 9 ar eagla go raibh aon scoil ag an nóiméad deireanach ag iarraidh you know páirt a ghlacadh. Yeah. Ach níl fhios agam anois an dtiocfaidh aon dream thar n-ais so seans go mbeidh siad ag déanamh go dtí a 10 amárach. So ar a laghad beidh kind of sé thart ar feadh bliana eile. Yeah. So tá sé, tá spás ann ón 4 go dtí 6 inniu, an bhfuil? Tá mé ag féachaint ar an rud. Yeah. Yeah. So le sé 4, 5 agus 6, yeah. Oh yeah, okay. Oh yeah, yeah, yeah. Déanfaidh mé iarracht um, féachaint cé eile nach raibh bainteach. Okay. But ná bí buartha, like, it's your last day. Leis an gcruinniú inniu. Gabh mo leithscéal? Tá cruinniú foirne inniu, so like, b'fhéidir cúpla duine breise san oifig, so. Oh yeah. Oh, rinne mé dearúd ar an gcruinniú. Ní dóigh liom go mbeidh mise ábalta freastal ach an oiread. Leis an gcomhrá ar siúl. Yeah, mar bhí 2 scoil a d'iarraidh go dteigfidh na haon go dhéanamh. Okay. An dá cheann, so like the you know chomh luath is go mbeidh ceann amháin socraithe go deich, beidh an ceann eile le socrú i gcomhair le huair Yeah, níl mórán am ann, yeah. Yeah, just b'fhearr liom a bheith in aice na ríomhaire ach ní. B'fhéidir, oh yeah, b'fhéidir tiocfaidh mé isteach don chruinniú mar tá mé i mo dhúiseacht ar aon nós agus ansin rachaidh mé abhaile. Ná bí buartha, d'fhéadfá hangout a dhéanamh nó Yeah. abhaile. Tá cúpla rud fós sa charr le cur isteach ar aon nós so. Ach tóg go bog é, you know, like, is féidir Yeah. gach rud a dhéanamh amárach, like. Yeah. Oh, tá mé feargach liom féin go bhfuil mé ag casacht fós. Just tá mé ag casacht le seachtain ach dhein mé gach rud le linn na seachtaine, you know, ag ithe na rudaí cearta agus gach rud ag iarraidh a sheachaint ach. Uaireanta ní féidir é a sheachaint. No. Tá sí chomh sásta. Cad a ghlaonn sibh ar an rud ina lámh? Glaoimid féin Bob air. Bob? Yeah, just um, like, chuir mé isteach i is dócha focal like téarma a haghaidh ag an am agus bhí chuir mé isteach ar focal le haghaidh dummy. Yeah. You know, you know the way deireann you know the way atá an frása ann ag bualadh bob ar dhuine? Oh yeah. So bhí sin ann nó bhí ceann eile dúidín an so ní raibh fhios agam kind of cén ceann so just kind of just chuireamar bob air. Because like i ndáiríre ní gá just like ní gá duit ach ainm éigin a chur air bhfuil fhios agat you know? Yeah. Just ceapaim tar éis sin ag labhairt le cúpla duine eile cuireann siadsan dúidín air. Dúidín. Dúidín. Yeah. Yeah. Is maith léi é, pé scéal é. Tá sé blasta, Sibéal, an bhfuil? Tá leite air, an bhfuil? Ó, bhíomar ag súgradh inné ag an bhfuinneog ag tús an tí agus bhíomar ag súgradh agus stopamar agus dúirt mé léi, an raibh locht air? An maith leat leite? Agus thóg sí mo lámh agus shiúil sí mé síos go dtí a suíochán agus like sheas sí mo shuíochán. Like níl fhios agam, you know, b'fhéidir gur seans a bhí ann ach. No, braithim go bhfuil sí an-chliste. Like, ní fhéadfá gur um, tá sí ag aontú linn, like, yeah. No, ach nuair a bhí cuid de na cainteanna ag dul ar aghaidh sa halla mór ar an Satharn, you know, ní fhéadfadh gur sort cad é an focal, you know, like bhraitheas gur thuig sí cad a bhí ag dul ar aghaidh, an tslí a raibh sí ag bogadh a lámh agus gach rud. Ndáiríre, yeah. Yeah, tá an an Sydney Ray. cuireadh curtha cúpla uair go dtí an dream san Astráil just an uimhir a thug tú dom, Brendan, just le bheith cinnte. Ha? Rinne mé iarracht glaoch ar an uimhir fóin féin just le cinntiú. Is 0 0. 6 1 4 4. Yeah. 9 0 5. Yeah. 7 1. Yeah. 9 4. Yeah. No, níl aon freagra air sin faoi láthair. Bhí sé ag bualadh. Mo scéal? Bhí sé ag bualadh. Yeah, tá sé ag bualadh, just níl aon freagra air. Okay, féadfaidh mé Leanfaidh mé ar aghaidh ar aon nós ag cur an cuireadh agus ag glaoch. Okay, féadfaidh mé ar mo ríomhphost ina fhreagra. Níl aon teacht faoi. Agus labhróidh mise le Sibéal. Okay. Bhí go leor daoine ag caint. Cad a bheidh ar siúl againn? Ceapann Sibéal go bhfuil sé greannmhar ar aon nós. Hi, Tá tú um, beo in Okay. Tá táimid ag caint le cúpla duine in ar ar an Yeah, no, níl aon teachtaireacht uathu. Níl aon teachtaireacht, no? Yeah, yeah, yeah. Táimid ag iarraidh glaoch a chur ar ghrúpa Sydney ar an idirlíon. Is imeacht é atá ag eagrú den obair grúpa comhrá ag caint ar líne. So ó tá mé go háirithe go tháinig sé aréir sa deireadh. Yeah. So go ceapaim go mbeidh sé ag dul amach an bhliain chomh maith liom go le sé Thug mé na bronntanais dó. Oh yeah. Agus yeah, bhí sé lánsásta, bhí sé an-tógtha dó, like bhí like 30 cinn dóibh ar an urlár agus bhí uimhir agam like éagsúil agus bhí mise agus an buachaill thar ag like déanamh like you know like wrapping like Oh yeah. ach like bhí mo dhaid ag rá ach caithfidh mé like dul like ag leathuair tar éis a sé chun mé do fháiltiú chuige. Sé like ná Just the topic like so dúirt mé leis like ná bac like leis an like páipéar Yeah. So ní raibh sé No, yeah, just oscail sé ar 2 chéim ach ansin dúirt mé leis chun oscail ar 3 nó beidh sé sin i gcomhair inniu ach bhí like milseán isteach ann so ní raibh mé Oh yeah. So bhí sé sin faoi bhí sí ag just ag caint liom like faoi tá sí go céim dráma agus dráma like ní like agus yeah just just bhí sí like just dúirt mé go bhfuil pictiúrlann agus bhí céim ag dul isteach go dtí an lár na cathrach like just tháinig sí like agus um yeah ansin bhí a máthair ag teacht ar ais tríd na cathair agus dúirt sí go sin é like nuair a chuaigh sí go dtí an fear bhí sí mar like okay come on Tá Sibéal imithe! Yeah, cá bhfuil sí again? Cá bhfuil Sibéal? Oh. Cá bhfuil sí? D'fhéadfadh sí seo down. Sibéal! Bhí nóiméad. Sibéal! Cá bhfuil sí? Sibéal! An bhfuil sí fé ndeor? Ah, Sibéal! Cá bhfuil sí? Ní féidir liom í a fheiceáil. Yeah. Cá bhfuil sí? Cá bhfuil Sibéal? Sibéal imithe. Sibéal. Ah, Sibéal! Is de grá bhí mé suas le mé ag an ghnó like bhí siad tar éis an Sibéal anois bhí mé ag súil le feadh tamaill and then dúirt mé léi bhfuil ocras ort a mhealladh leis a thóg sí mo lámh agus thosaigh muid Nach bhfuil tú cliste? Nach bhfuil tú? Yeah. Ó go deas. Tharla sé sin dom an uair dheireanach go raibh mé sa bhaile. Tháinig fear ag am níl a fhios agat cén lá a raibh sé ag teacht ach go dtiocfadh sé lá éigin. So bhí sé de cheart acu like seomra a bhogadh sula dtáinig sé but they were kind of gach lá going oh so ní thiocfaidh sé ar maidin, ní thiocfaidh sé ar maidin an sin. Oh an Ferrari there like ag iarraidh yeah agus ní raibh mom ag iarraidh éirí fós so like you know yeah Bhí mar six minutes agus mar tamall tá dúchas. Like beidh níl in ann bheith ag aois. So just tharla tharla sé go raibh mé suas ag déanamh staidéir ar cúpla in ann a Brenda? Yeah? Just mar eolas, tá fadhb éigin ann san Astráil, tá siad um, come on. Hello? Hello? Can you hear me? Yeah, conas tá tú? Yeah. Maith. Bhí an smaoineamh faoi sin ná go raibh tú, go raibh siad chun iarracht ar dhaoine leabhar a chur isteach agus tógadh tú leabhar eile nó bhí siad ag fáis like mar bhí múinteoir ag rá liom go raibh siad ag ceapaim go raibh sé anseo agus bhí bhí mar cócaire duine éigin agus chuir siad ar an taobh den mbóthar like you know like chun chun é a thógaint ach tháinig duine éigin agus chuir siad leabhar isteach ann. Ansin thosaigh sé an rud seo like taobh den bheirt mbóthar beirt mbóthar go Yeah ach sin an cinneadh a rinne an fear a bhí ag déanamh amach ach ansin mar Ní mhaith liom siopadóireacht. Oh yeah. Supermarket. Yeah, so beidh mé abhaile. Yeah, beidh yeah, cuirfidh mé i gcónaí amach. Yeah. Slán, slán, slán. Okay. Brenda? Yeah? Brenda? Cad é an pasfhocal le haghaidh comhrá 4 4? Uh, oh, do you know, d'athraigh Cecily aréir é go dtí 1, 2, 3, 4. Comhrá 1, 2, 3, 4. Comhrá 1, 2, 3, 4, yeah? Yeah. Okay, go raibh. Um, Yeah, like in the theatre Yeah, no, tá sé tá sé go breá like Yeah. nuair a éiríonn tú tú an bá an bá like an an bá bá like like go aon áit eile ach like tá le spórt chun dul thuas ann ach nuair an rud ansin tú like nuair tá tú tá tú tá tú thuas so ní raibh sí in ann Now, tá mé beo ar an aer sílim. Iontach ar fad. Go raibh míle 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 maith agat. Go raibh maith agat, go n-éirí libh. Okay. Bye. Bye. Táimid anseo anois. Go raibh míle míle maith agaibh. Níl an níl an camera ag obair fós, Steve. Tá, ó ná nach bhfuil? Ó ní fheicim siad fós. Tá mise in ann iad a fheiceáil. Ó, go maith, b'fhéidir nach féidir liomsa. Ó, feicim anois iad, right. Okay. Slán, go n-éirí libh. Go maith agaibh. Míle. Slán, slán. Ok, bhuel sílim go bhfuil muid beo ar an aer anois. Nílim ró-chinnte faoi, ach bail ó Dhia oraibh agus de bhur mbeathasa. Is mise Aileen Ní Laoire, Uachtarán Scoil na Gaeilge Sydney. Beo sa chlár linn anocht tá Scoil na Gaeilge Sydney agus beidh na daltaí ag caint lena gcuid scéalta, dánta agus ceol. Fan timpeall is fiú duit agus cuirfimid tús leis an chlár le Amanda. Bualadh bos do Amanda! Is mise Amanda. Bábóg Shíle. Tá bábóg ag Síle is í gléasta go deas. Faoi ghúna breá síoda agus cóta beag glas. Is aoibhinn le Síle ar thor ina suí is a gruaig geala thíre sula dtéann sí a luí. Tá ceannróg ag Síle ar a bábóigín féin, codlaíonn siad le chéile gach oíche den bhliain. Tá sé sin go hálainn ar fad agus anois beidh Margaret in éindí linn. Margaret, tá fáilte romhat. Is mise Margaret agus beidh mé ag léamh sneachta. Áthas ar na páistí, spórt ina gcroí, Calóga beaga bána ag damhsa sa ghaoth, Liathróidí sneachta ag eitilt san aer, Gáir agus glaoch ó na páistí go léir. Nach deas í an tuath lena cóta beag bán. Ina codladh go sáith sa sneachta geal bán. Oh, Margaret, bhí seo go hálainn ar fad, go hálainn. Margaret as an bunrang. Go raibh míle míle maith agat. Agus anois tá Searla in éindí linne anocht as an bunrang chomh maith. Searla, tar isteach. Is mise Cheryl. Dúirt is mise seo Rami Mai i Sydney. Tá triúr páistí agam. Is í Leanne an duine is sine agus tá sí pósta inniu. Tá triúr páistí aici. Tá Tracy ina cónaí i Melbourne. Tá Jason ina cónaí in Sydney. Go hiontach ar fad! Go raibh míle maith agat a Sharon. Tá Sharon ag foghlaim Gaeilge anseo le bliain anuas agus anois tá Ailill ag teacht ar an stáitse chomh maith as an bhunrang. Tá dán aici. Dia duit, is mise Ailill, an sneachta. Thit sneachta beag bán anuas ón spéir nuair a bhí mé i mo luí ar mo leaba aréir. Tá an sneachta beag bán anois ar gach áit, ar gach teach agus crann, gach sráid agus páirc. Beidh spórt agus spraoi agam féin agus Seán ag súgradh inniu sa sneachta beag bán. Maith thú! Maith thú! Baothú leat! Agus anois tá an t-ádh dearg orainn mar tá Shauna agus Breandán, tá píosa deas agaibh agus bhur gcéad míle fáilte chuig an gclár. Dia daoibh, is mise Breandán Mac Cárthaigh. Is mise Shauna Grant. Agus is as áit ghalánta mé darb ainm Rinn Mhic Giolla Rua nó An Phointe nó Warrenpoint as Béarla. Agus is is as Caisleán Ruairí mé agus Rinn Mhic Giolla agus Iúr Chinn Trá nó Rostrevor ó Newry as Béarla. Caithfidh mé ceart amach le mo theaghlach, a mhamaí agus a dhaidí. Seán, Colm, Ruairí, Sinéad, Paul agus Conor, tá deichniúr mo chlann. Agus caithfidh muid scairt amach go mo mhamaí, mo dhaidí, Bríd, Cáit, Proinsias, Claire agus Bobby Dara agus Róisín Bróna an deiridh. Bhuel, tá scéal agam libh anocht, so, is as Iúr Cinn Trá thú, so, tá scéal beag agam as beirt as Iúr Cinn Trá, Caoimhín agus Bernard. So, bhí Bernard ag siopadóireacht lá amháin agus bhí sé ina sheasamh taobh amuigh den siopa cheoil ar Shráid na Cnoic i lár na cathrach darb ainm Ceardlann Records. Agus ina dhiaidh sin tháinig Tháinig madadh beag anuas an tsráid agus stad sé ag an siopa fosta. Agus cad é a rinne sé ansin ach a chos a ardú agus a mhún a dhéanamh ar bhriste an dall. Agus an créatúr bocht. Agus mhothaigh an dall an, bhuel, bhí Bernard dall, tá brón orm, mar tháinig timpiste ar a fheirm féin lá amháin idir Bernard agus an t-arbhar baile. So, mhothaigh an Bernard dall a bhriste ag éirí fliuch agus Thuig sé cad é a bhí i ndiaidh tharlú agus i ndiaidh sin chuir sé a lámh ina phóca agus thug amach brioscaí agus thairg don mhadadh é agus ag an am céanna bhí duine eile taobh amuigh den siopa darb ainm Caoimhín agus dúirt sé Tá sin dochreidte. Ní fhaca mé riamh duine chomh cineálta leat. Thug tú brioscaí don mhadadh i ndiaidh don mhadadh do bhriste a scriosadh. Tá sin dochreidte. Amaidí, arsa Bernard Dall. Nuair a cheann aimsithe, is ansin a bheidh mé ábalta a thóin a chiceáil i gceart. Agus ag an móimint sin, is Bernard ag caint le Caoimhín, thug an madadh an briosca agus rith sé abhaile leis sin. So, an ceacht den scéal, a dhaoine? Ná bí ag siopadóireacht in Iúr Cinn Trá. An aontaíonn tú leis sin, a Sheáin? Ach ná bí ag caint. Agus is pointe thú. Is pointe mé. Agus tá scéal sa nuachtán seo den áit sin. Alright, go réidh. Bhuel, bhí fear san Phointe ag an dinnéar leis a chara lá amháin nuair a bhí an béile ithe, labhair an fear. Caithfidh mé deifir a dhéanamh, tá mé cinnte go bhfuil sé mall. D'éirigh an cara agus d'amharc suas an ghrian. Tá sé fiche i ndiaidh a dó ar seisean. Ní maith liom uaireadóir, tá sé ró-daor. Chuir sé seo iontas ar an fear nuair a chuaigh sé abhaile. Seachtain ina dhiaidh sin, bhí beirt ag suipéar le chéile. Oíche amháin, bhí siad ólta nuair a bhí sé ag éirí mall. Caithfidh mé ag dul abhaile, arsa an fear. Cén t-am é anois agus cad é a dhéanann tú gan uaireadóirí sa dorchadas? D'éirigh an cara, d'oscail an preas agus thug amach bocsa ceoil. D'oscail an fuinneog agus thosaigh an seinm ceoil. Ina cúpla soicind, scairt duine amach as an dorchadas. Cé hé an gealt atá ag seinm bocsa ceoil ar a 2 a chlog ar maidin? Ceacht an scéal, Brendan. Is ait bualadh ar an phointe. Is ait bualadh ar an phointe. Go raibh maith agat. Ní fhaca mé sin a tharla. Go raibh míle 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 maith agat, bhí sin ar fheabhas ar fad, maith sibhse. Agus anois, a Éilis, bhfuil cúpla focal le rá agatsa, tá súil agam. Well, Dia daoibh, is deas a bheith anseo an tríú uair a bhí mé ar an Comhrá Domhanda. Agus tá dán beag agam, Bréag, is as Treasury of Irish Love Poems as Gaeilge. So is scéal faoi an rud is níos measa ná an bás, seo é an grá. Ok? So, cuireadh bréag ar an mbás. Ní caor a dúirte atá a guí, Díol a losctha lucht na mbréag. Mairg a chreidfeadh a scéal sin. Éagóir a dúradh leis riamh. An lá is measa a bheidh do chách, dar ndóigh, a dhuine gan chéill, is cairdiúil é ná an grá. An-deas ar fad. Go raibh míle míle maith agat. Bhí sin ar fheabhas ar fad. Agus anois, Jacob, tá cúpla rudaí le rá agatsa, tá dán agat. Maith thú! Is mise Jacob. An Púca. Púca, púca, is mise an púca. Púca, púca, aon dó trí. Seo í an oíche, Oíche Shamhna, a théim ar cuairt chun do thí, chun do thí. Púca, púca, ní tusa an púca, tusa Seáinín beag eolaí. Seo í an oíche, Oíche Shamhna, a bhíonn tú ag súgradh aon dó trí, aon dó trí. Púca, púca, is mise an púca. Ní mise in aon chor Seán Eolaí. Féach ar m'fhiaclóir, féach ar mo shúile. Beidh mé anocht ort anocht a chroí, beidh mé anocht ort anocht a chroí, anocht a chroí. Nach bhfuil sé sin ar fheabhas ar fad? Agus anois tá beirt chailíní in éindí linn, beirt chailíní as an bunrang, Elaine agus Josephine. 100,000 fáilte roimh. Is mise Elaine. Is mise Josephine. Bhí bean ag Joe. Bhí bean ag Joe. Agus bhí banjo ag Joe. Agus bhí banjo ag bean Joe. B'fhearr go deo deoir ar an mbanjo ná bean Joe ar an mbanjo go deo. Buíochas ó chroí libhse, a chailíní, bhí sé sin go hiontach, maith sibhse. Agus anois, a Úna, cúpla rudaí agatsa, nach bhfuil? Fáilte. Dia dhaoibh, is mise Úna Moloney agus tá mé ag caint mar gheall ar leabhar darb ainm Í Siúd. Bhí an leabhar scríobhta ag Siobhán Ó Súilleabháin agus gearrscéal atá ann agus tá sé bunaithe in Éirinn sa sean-aimsir. Nuair a bhí na daoine bocht agus ina cónaí fén tuath agus ina feirme beaga. Lá amháin tháinig cailín ó Éirinn a bhí ina cónaí i Sasana agus bhí sí ag caint do na mná mar gheall ar na fir a bhí i Sasana, go raibh siad i bhfad níos deise ná na fir Éireannaigh. go raibh siad cineálta, go raibh siad ag ceannacht bláthanna dóibh agus agus mar sin de. Mar sin, d'éirigh na mná míshásta lena fir chéile, thosaigh siad ag gearán mar gheall ar gach rud, agus ag an am céile, d'éirigh na fir míshásta mar bhí a chéile ag gearán mar gheall ar gach rud. Sa deireadh, d'fhill an mná ar ais go Sasana agus shocraigh na daoine áitiúil go dtí an gnáthshaol a bhí acu cheana. Bhí sin go hálainn ar fad agus anois, a Bhriain, bail ó Dhia ort. Bhur gcéad fáilte chuig an chlár. Tá dán ag Brian anois. Dia daoibh, is mise Brian. Cúl an tí. Tá Tír na nÓg ar chúl an tí, tír álainn trína chéile, luach 4 cos ar siúl na slí gan bróga orthu ná léine, gan Béarla acu ná Gaeilge. Ach fásann clocha ar gach droim sa tír seo trína chéile, is labhartar teanga ar chúl an tí nár thuig aniar ach Aesop, is tá sé siúd sa chré anois. Tá coirce ann is ailse cinn is lacha righin mhothálach, is gadhar mór dubh mar namhaid sa tír ag drannadh le gach éinne, is cat ag crú na gréine. Sa chaoineadh thar le banc dramhaíl, is iontasaí an saol ann, Coinnleoir, búclaí, seanhata tuí is trumpa ball néata, is citeal bán mar ghean ann. Is ann a thagann tincéirí nó Aoife trína chéile, tá gaol acu le cúl an tí is bíd ag iarraidh déirce ar chúl gach tí in Éirinn. Ba mhaith liom beith ar chúl an tí ar díorthacht go déanach, go bhfeicfinn ann ar cuairt go lá go shílfinn sin Íosa, is é ina phúca leannta. An-deas ar fad. Dán ina bhfuil clú agus cáil air chomh maith. Agus anois, a Chonnie agus Emily, fáilte chuig an chlár. Tá comhrá as. Bhuel, tá súil agam. Dia daoibh, mise Emily. Agus mise Connie. Agus beimid ag léamh as Buidéal Cainte. So tá dhá chomhrá againn agus an ceann, an chéad cheann ná tá beirt chailín ag caint Cáit agus mé féin is Síle, tar éis céilí mór a bhí ann aréir. Is dócha go bhfuil tú tuirseach ar maidin, a Cháit? Táim marbh tuirseach. D'éirigh go maith leatsa leis an mbuachaill rua, a chailín. Ah, éad atá ort. Nach raibh an ceol go han-mhaith? B'fhurasta dóibh é, agus 13 dhuine acu ann. An bhfaca tú Bríd lena málaí péinteála? Cérbh é an buachaill sin a bhí in éineacht léi? Creidim gur buachaill é atá ag obair san oifig an phoist. Agus ceann eile againn. So an comhrá seo, tá sé ar siúl i siopa Nóra. Tá tú amuigh go breá luath inniu, a Nóra. Táim. Níor chodail mé mórán aréir, ach d'éirigh mé le glaoch an choiligh. Céard a bhí ag cur as duit? Dada, ach Séamus a bheith ag scéalaíocht leis an teach aréir go dtí uair an mheán oíche. Ah, chuala sibh faoi gach taibhse sa pharóiste le 100 bliain anuas, is dócha. Chualamar, agus faoi thaibhsí eile nach iad. Ba dheacair di codladh ina dhiaidh sin, maise. Ba dheacair. Go raibh míle míle maith agaibh a chailíní agus anois, bhí sin go hiontach. Anois, Colm, tar anseo go dtí an ardán, tá scéal agat. Féach anseo. Ah, mise Colm Mac Giollarnáth. Tá scéal gearr agam agus tá an Martian ann agus other stuff. Ok, anseo. D'oscail mé mo shiúl agus d'oscail mé mo shiúl eile. Ní creidim cad a chonaic mé. Bhí sláthach glas ar an balla ar mo seomra leaba agus fear glas ina sheasamh sa chathaoir. Bail ó Dhia, a dúirt mé, a Martian! Sea, a Choilm, a dúirt sé, tá brón orm leis an sláthach, bhí mé ag straothach. Trioblóid leis mo chuas. Bhí mo ghiall ag titim, bhuel. Gabh mo leathscéal, a dúirt an duine glas, tá mé ó Mars agus is tusa Colm, an ea? Ah, sea, a dúirt mé, an-neirbhís, céard a ceapann tú m'ainm? Bhuel, bhímid ag féachaint leis gach mí agus tá project againn. Cad project? Ah, is maith libh do ae a chóip. M'ae-sa? Cén fáth? A Choilm. Anois, tá gach duine sean ó Mars agus tá siad éirí ina obair. Tá siad ag grin na mótacáin nua. Is maith leat an alcohol a ól. Níl ae leis mar tá siad déanta difriúil ó na duine domhain. Tá an ae riachtanas leis an alcohol a ionsú. An ea? B'fhéidir, a dúirt sé, but maith é? Bhuel, tá do ae aibí agus sláintiúil, nach ea? Ní raibh alcól agat ó 18 bliain, an ea? Sea. Agus dúirt mé leis, an bhfuil rogha agam? Ah, no. Agus maith liom iar go sásta, mar a dúirt siad i mBéarla, it's nice to be nice. An ea? Ní raibh mé sásta. Ach, ah, Dúirt an fear ó Mars, Beimid an teicneo-iargúlta a úsáid so ní bheidh pian nó fuil ná aon tinn ort. Ok? Ah, bhuel, anois, beidh mé tusa a chur sa leaba. Dún do shiúl. Nuair a bheidh tú a oscail, beidh mé críochnaithe agus imirt. Beidh airgead ar an bord seo. 10,000 dollars. Ok? Bhuel, dúnaim mo shiúl agus nuair a bhí mé é a oscail, ní chreidim an scene. Ní raibh aon Martian sa seomra, ná sláthach ar an balla, ní raibh pian, ná tinn, ná fuil. Bhí nóta ar an bord, go raibh míle maith agat a Choilm, the Martians. Agus bhí burlaí nóta ann, 10,000 i airgead. Airgead ó Mars. Sin é. Go raibh míle míle maith agat agus scríobh Colm an scéal san. Tá sé san fíor. Agus anois, Jason, tá cúpla focal le rá agatsa, an bhfuil? Maith thú. Gabh mo leithscéal, tá slaghdán orm. Is mise Jason agus beidh mé ag léamh an dán Mo Mháthair. Mo mháthair. Cé éiríonn ar maidin is mise im luí, ag lasadh na tine is ag glanadh an tí? Cé thógann don leaba ag rá liom éirí? Mo mháthair. Cé chuireann an bricfeasta chugam ar an mbord? Cé a fhaigheann dom mo mhála, mo leabhar is mo lón? Nuair a bhímse ag imeacht, cé a thugann dom póg? Mo mháthair. Cé a chuireann romham fáilte nuair a thagaim isteach? Cé a thógann mo mhála, mo hata is mo bhrat? Is cé a bhíonn go sásta nuair a bhímse go maith? Mo mháthair. Cé a bhíonn ar a cosa i gcaitheamh an lae? Cé a thugann an t-ábhar, an t-uisce don tae? Cé a dhéanann an obair Dár muintir go léir, mo mháthair. Maith thú, Jason, agus slaghdán ort chomh maith. Fair play agat. Anois, a Mháire, tar in éindí liom anso. Tá mé ag tnúth go mór leis sin. Tá dán agat, nach bhfuil? Sea, mise Máire. Bain taitneamh as. Oh God. Sorry. An coinín. An coinín. Thíos faoin talamh istigh i bpoll tá leaba agamsa, arsa an coinín donn. Ní scríobhaim ceacht le cailc ná peann is ní théim ar scoil, arsa an coinín donn. Ach bím ag íobairt luath is mall amuigh sa pháirc, arsa an coinín donn. Agus anois cuirfimid tús leis an dara cuid den chlár seo le amhrán ó Margaret. Margaret, fáilte romhat. Dia daoibh, tá mé ar ais. Beidh mé ag seinm mo ukulele agus ag canadh an amhrán Scaití. Tá sé Counting Scars le One Republic as Gaeilge agus tá sé le TG Lurgan. Fadó ar na tonnta ach leanfaidh muid ar aghaidh. Siúd an saol ag casadh thart ó rachaidh muid ina chinneadh Dag na hans is gean do chroí Déanfaidh gean do smaoineamh faoi Muid fas acu fil Just tú na tú na cuir ceil bun na bar Déanamh beart den aon níos fearr Nach mé an té atá ceart A déanamh an t-ainbheart Is mé an té atá ceart Ag déanamh an t-ainbheart An dé, an dé, an dé Fadó ar na tonnta ach leanfaidh muid ar aghaidh. Scaití ritheann smaointe trí mo cheann Is mé a cuireadh ar an saol agus in am Is féidir lá breá feicfidh mé an t-am Seo ciosa bheirí isteach ón bhféile muid an domhan Scaití ritheann smaointe trí mo cheann Is mé a cuireadh ar an saol agus in am Is féidir lá breá feicfidh mé an t-am Seo ciosa bheirí isteach ón bhféile muid an domhan Thug muid fas agat níl just tú na tú na cuir ceanna bun na bar Déanamh beart din é níos fearr Nach mé an té atá ceart a déanamh an t-ainbheart Is mé an té nach mbíonn ceart ag déanamh an t-ainbheart An dé, an dé, an dé Fadó ar na tonnta ach leanfaidh muid ar aghaidh. Haon, dó, trí agus scaití ritheann smaointe trí mo cheann Is mé a cuireadh ar an saol agus in am Is féidir lá breá feicfidh mé an t-am Sé ciosa bheirí isteach ón bhféile muid an domhan Scaití ritheann smaointe trí mo cheann Is mé a cuireadh ar an saol agus in am Is féidir lá breá feicfidh mé an t-am Sé ciosa bheirí isteach ón bhféile muid ó bhféile muid an domhan. Nach bhfuil an t-ádh dearg orainn anocht? Go raibh míle míle maith agat, bhí sin go hiontach ar fad, go hiontach. Agus anois, a Lil, an bunrang arís, tar thar n-ais. Is mise Ailill, an Ghaeilge. Is mise an Ghaeilge. Is mise do theanga. Is mise do chultúr. D'úsáid na filí mé. D'úsáid na huaisle. D'úsáid na daoine mé is d'úsáid na linne. Go bródúil a bhí siad agus mise faoi réim. Ach tháinig an strainséir, chuir sé faoi chois mé. Is rud ní ba mheasa, níor mhaith le mo chlann mé. Anois táim lorg, anois táim tréad, ach fós táim libh is beidh mé go beo. Tóg suas mo shíon, cuir áthas ar mo chroí, Labhraígí mé, ó labhraígí mé. An-deas ar fad agus táimid an-bhródúil as ár dteanga féin anseo i Sydney agus tá an Ghaelainn ag dul ó chogar go guth sa tír seo. Agus anois, Brian, tá tusa ar ais arís le dán eile, go raibh míle míle maith agat. Mise Brian arís. Mise Raiftearaí. Mise Raiftearaí an file, lán dóchais le grá, le súile gan solas, le ciúnas gan crá. Dár súile ár máistir, le solas mo chroí, fann agus tuirseach go deireadh mo shlí. Féach anois mé is mo chúl le balla ag seinm ceoil do phúcaí fola. Agus mise Raiftearaí ansan, go raibh míle míle maith agat Brian, bhí san go hiontach ar fad agus maith thú, fair play agat. Anois a Cholm, tá tusa ar ais arís inár measc agus fáilte chuig an clár arís. Go raibh míle maith Maith thú. agat. Go raibh míle maith agat. Anois tá dán ann. Scríobh mé an dán faoi Treasa Ní Eachtigheirne, mo dheirfiúr a fuair bás cúpla bliain ó shin agus bhí mé é a úsáid ar Aifreann na Marbh. Ach anois ar an lá seo tá an dán Droichead ó Sydney ó Éirinn. Agus go raibh míle maith leis Lucy Ní Fearghail, an múinteoir i Port Láirge. Sin é an dán. Le héirí na gréine os cionn an áirse mór ó Droichead Cuan Sydney, beidh tú linn. Le dul faoi na gréine thaobh thiar de seolta an Tigh Ceoil Dráma Sydney, Beidh tusa inár measc. Slán leat. Míle maith agat Colm agus sílim gur scríobh tú é féin anseo. Ar scríobh tusa an píosa san? Scríobh mé agus Lucy Ní Fearghail. Agus Lucy Ní Fearghail. As Port Láirge. Bhuel, go raibh maith agat. Tá píosa beag agamsa, sliocht as an leabhar Peig ó gCorca Dhuibhne. Isteach linn ar an traein agus shuíomar. Bhí a lán daoine eile inár dteannta ann. Is ar éigean do bhí slí ar na suíocháin againn. Nuair a shroiseamar stáisiún Thrá Lí stad an traein agus tháinig fear chugainn á lorg ticéidí. D'réir mar a d'fhaigheadh sé an ticéad bhaineadh sé mant beag as agus shínigh chugainn arís é. Bhuaileamar le cois a chéile amach as an traein. Sea, a fheara, arsa Seán Eoin agus é ag glanadh smúit an chráiste dá chuid éadaigh, cad tá le déanamh? Cad tá le déanamh ach a bheith ag tusa ag paidhceáil le dhuine, arsa Micil, ná fuil leithead ár gcos de thalamh na hÉireann againn. Má bhímid ag gabháil siar tamall, níl againn ach casadh agus ansan bealach eile a thabhairt orainn féin. Tá an lá fada agus is linn féin a bheimid á chaitheamh. Agus sin é, sliocht beag as an leabhar Peig agus tá súil agam go dtaitníonn sé sin libh. Anois tá Margaret Margaret fáilte romhat thar n-ais arís. Tá mé ar ais arís! Bhuel, anois tá mé ag seinm mo ukulele agus ag canadh arís agus beidh mé ag canadh an amhrán Cairde. Tá sé Riptide le Vance Joy Gaeilge agus tá sé TG Lurgan arís. Ooh, ooh. Bhí faitíos orthu thaidhg sí an Bhí scaradh cailíní is i mbun sac is spraoi ó mo chairde Delaney Is dúspartha mo mhuintir deireadh lae Ahú Ahú Bhí réaltaí anocht Léi thíos in aice na taoide, Jackson na tíle, maide scoilte le sruth againn. Mo ghrá thú, é gan í ag líonadh, tar anois an caoineadh, tar is imigh ard song. Is tú ag iarraidh bris amach ón blaiseadh ann den saol is go mbraithfidh tú beag do chuimhní ceal. Ní fiú gur mhealladh Danny ar an tseil. Ahú, ahú, faoi réaltaí anocht. Léi thíos in aice na taoide, Jack imigh na taoille, maide scoilte le sruth againn. Mo ghrá thú, ag cónaí ag líne, deir anois an caoineadh, tar is imigh mar atá. Aon rud amháin ach rud amháin tá uaim An bhfanfaidh tusa, bhfanfaidh tusa liom Aon rud amháin ach rud amháin tá uaim Is féidir linn, is féidir linn a éalú leis an saol Clú is cáil atá amach roimpi Solas go dubh is Michelle Pfeiffer bhfaca mise rí léi thíos in aice na taoide Jack imigh na taoille maide scoilte le sruth againn Mo ghrá thú ag cónaí ag líne Deir anois an caoineadh tar is imigh mar atá Léi thíos in aice na taoide, Jack imigh na taoille, maide scoilte le sruth againn. Mo ghrá thú ag cónaí ag líne, deir anois an caoineadh, tar is imigh mar atá. Nach bhfuil siad ar fheabhas ar fad arís is arís Agus tá tú go hiontach ar fad. Maith thú, go raibh míle míle maith agat. Agus anois is breá le Colm a bheith beo ar an aer agus tá sé thar n-ais arís. 100,000 fáilte romhat tar isteach arís. Maith thú, maith thú. Scéal eile, scéal gearr ar an Le linn an Dara Cogadh Domhanda, bhí spiairí Sasanach ag obair in Éirinn, i Cóbh. Chreid na Sasanaigh go raibh na hÉireannach ag cabhrú leis na Ghearmánaigh agus tabhairt breoslaí diesel i gcomhair na fomhuireáin Ghearmánaigh. Lá amháin bhí an spiaire ag obair i Cóbh. Bhí deis sluaigh aige agus bhí sé ag féachaint ar an long lena Haulbowline, an áit a raibh na báid is na longa. Chríost, a scread he, tá fomhuireáin Ghearmánaigh anseo! Go mall, rug sé greim ar an raidió agus chuir sé glaoch ar an máistir spiaire i mBéal Feirste. Cuir buamaí ar na dugaí! Cuir buamaí ar na dugaí! a dúirt sé. Fan! Fan! a dúirt an ardmháistir. Cad tá ag tarlú? Tá fomhuireáin anseo! Tá na lorraithe páirceáilte ar an duga agus píopaí ag dul isteach an bád. Diesel, táim ag ceapadh. Déan seiceáil, arsa an máistir, agus seiceáil faoi dhó chun a bheith cinnte. Cén fáth? a dúirt an spiairí. Bhuel, tá Éire neodrach sa chogadh. Caithfidh tú a bheith cúramach mar sin. Éist go cúramach liom. Nuair a bheidh obair na lorraithe críochnaithe agus na fir imithe ar a lón, téigh síos go dtí an lorraithe. Tóg sampla den breosla ina cupán agus déan seiceáil air. Más diesel atá ann, beidh dath dearg air. Bolaigh agus blais é freisin. Beidh sé searbh ar do theanga más diesel atá ann. Má tú sásta agus cinnte gur diesel atá ann, cuir buamaí láimhe sa bád agus ar an lorry agus rith! Ó, ná bí an-dainséarach, a dúirt an spiaire. Bhuel, ar son agus rí agus tíre. Ciúnas. Béal Feirste go Cóbh! Béal Feirste go Cóbh! Tar isteach! Táim ag éisteacht, arsa an spiaire. Bhlais mé sampla den leacht. Ní raibh sé dearg. Bhí sé dubh. Agus ní raibh sé searbh. Bhí blas min air. D'ól mé cupán de agus cupán eile agus mé ag seiceáil agus ag seiceáil. Ah! Anois, tá mothaím an-suaimhneach orm. Ah, a dúirt an máistir spiaire, ceapaim Guinness, an ea? Eh, sea, arsa an spiaire, feicfidh mé thú! Sin é. Tá go leor leor scéalta agatsa, go raibh míle míle maith agat, bhí sin go hiontach. Bhuel, mar is eol daoibh, tá guth álainn ag Margaret ach anocht tá cúpla dánta eile agaibh. Margaret, tar anseo más maith leat. Tá fhios agam go bhfuil dán agatsa. B'fhéidir. Oh, um, tá, um, tá mé ag léamh anois Mo Mhaidrín, tá sé brónach. um, an bhfaca tú mo mhaidrín, mo mhaidrín beag donn? D'imigh sé ar strae uaim thíos cois na habhann. Chuardaigh mé mo mhaidrín go moch is go mall ach ní raibh aon fháil agam ar mo pheata beag donn. Cén fáth, a mhaidrín, ar imigh tú uaim? Ní bheidh leigheas ar mo bhrón go lig tú. Go raibh míle míle maith agat agus go raibh míle míle maith agat don chuile dhuine a ghlac páirt sa chlár seo agus anois éiríonn amach píosa ceoil. Okay, well tá sé ag obair anyway, it's working. Tá seo agaibh agus tá amhrán deas agaibh chomh maith agus go raibh míle míle maith agaibh arís. Is mise Jacqueline. Cé sin an a bhfuil bail ar ár gcath a raibh aois dúnta Mise Éamonn a' Chnoic ata maraithe fuair a thír sléibhte is gleannta a léir sa chliff Cadianing Shaki Muna clearing time Dam gona Scobhar potar goitse A hí diagla is go a héran A cum sa theach Brian nár cheal is a lán níos gura Mar a bheidh siad an breac is a lán ar an neart is go mbeidís a hÉireann mórtha. Ná haon ní níl agur géigín ar chionn is an cúircín an glais go brách na tiocfaidh an bás in an ar lán a mílte cúl. Gabhann Máirte Bríde an muiníl air, an muinle gach tírí, Molaim-is go léir í. Lochrann gal na Laighean, soilsiú bó na tíre, ceann ar Áth Ceann na mBan Míne. Tig an garú tiontú, garú lena gearradh, ach ar Lá 'le Bríde, gadain a rac a rac. Bhuel, go raibh míle míle maith agaibh, bhí sin go hiontach ar fad. Tá cúpla daoine againn arís, tá go leor leor scéalta acu agus dán is rudaí mar san. Ar mhaith leat éinne eile rud a dhéanamh? B'fhéidir gach duine agus slán. Táimid fós beo ar an aer, so má tá suim ag éinne dán eile nó scéal eile nó rud mar san mar táimid fós beo ar an aer. So, bhfuil aon rud ag éinne eile? Bhfuil píosa agat? Canadh nó píosa amhráin, is cuma liom. Is cuma. Yeah, just táimid fós beo ar an aer. Nach bhfuil dán eile agatsa, an bhfuil? Okay, okay. Yeah, bheadh sin go hiontach ar fad. Bheadh sin. Okay, chuile dhuine tar isteach. Táimid fós beo ar an aer. Tar isteach chuile dhuine. Amhrán na bhFiann nó aon rud mar san, just tar isteach taobh thiar den camera. Bheadh sin go hiontach. Suigh síos nó aon rud mar san. Okay, chuile dhuine just taraigí isteach. Suigh síos nó suigh síos, suigh síos, Eile, suigh síos ansan. Just suigh síos mar tá suigh síos ansan mar tá leat. Margaret, tar isteach. Maith thú. Tá suíochán ansan mar tá leat. Yeah, bheadh sin go hiontach ar fad. Amhrán na bhFiann. Yeah. First and second. First and second. Yeah. Yeah. Go hiontach ar fad. Is sin don blo go tiúnmar le Na hí ar seo Amhrán eile againn. Tá mé fós beo. Amhrán náisiúnta na hAstráile. Ok, más maith libh. As Gaeilge. Ok. Tá an internet Sin go hálainn. Míle míle maith agaibh. Bhuel, cad a cheap tú? Á, bhí sin go haoibhinn. Bhí ana, ana-seó agaibh. Go raibh maith agaibh. Tá fáilte romhat. Go raibh míle míle maith agat as an deis. Yeah, no, agus cén t-am ansin é? Cén t-am i Sydney é? Tá sé a hocht a chlog sa tráthnóna. Oíche Luain, an ea? Luain, sin é, go díreach. Ok, go maith. So an leanfaidh an craic ar aghaidh ar feadh tamall eile? Bhuel, ar feadh píosa ar aon nós. Yeah, yeah, go maith. Is, um, sure, bog, is féidir linne bogadh ar aghaidh ar aon nós, um, má tá sibhse ag iarraidh um, slán a rá is dócha ó Sydney agus go raibh míle maith agaibh arís. Um, bhí sé go hiontach cloisteáil uaibh agus sibh chomh fada ó Éirinn ach fós ag labhairt Gaelainne. Um, so go raibh míle míle maith agaibh agus uh, seans go gcífimid an bhliain seo chugainn arís sibh le cúnamh Dé. Oh, gan dabht ar fad, go raibh míle míle maith agat. Slán! Slán Sydney! Slán! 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 Oh, there is a minute. Dia dhuit, Cecily, an bhfuil tú ann? Chuir mise, mhúch mise do do chuid fuaime níos luaithe ach is féidir leat Cecily? Dia dhuit. Dia dhuit. Cecily? Donncha, síos go dtí bun. Suigh i gceart, Donncha, bun. So féach ar an webcam anseo, sin an webcam atá againne. Just fan, lads, because as I say, this takes a while to set up. I was here at 5 to 8 this morning setting this up. So táimid ag ceangal anois go luath tá súil againn le Bunscoil na mBeann, tá siadsan i gContae an Dúin, tá siadsan ag teacht ag 10 ar feadh leathuair a chloig so tá siad beagáinín just tá siad ag oibriú amach rudaí idirlín agus tá Pobal Choláiste Cholmáin ag teacht isteach ag leathuair tar éis 10. Um, so sin é i ndáiríre. Agus tá sibhse ag a haon, an ea? Tá, yeah, yeah. So cad é an plean anois? Um, Diane, an ea? Ní féidir le Diane tíocht. Oh! So, nuair sin dé mar, um, ach seans go mbeidh triail as sa dhéanamh ar an líne. Ok, well is féidir liomsa labhairt. Yeah, cinnte, más féidir. Um, Nó más maith leat ó seans gurb é seo Sarah Do it. Ok. Yeah, go raibh míle. Hi Sarah, conas tá? Ok, agus an bhfeiceann tú aon, an bhfeiceann tú liosta ar chlé de saghas Google Hangouts? Ok, go breá. So an bhfuil aon rud eile le brú? Nuair a dh'oscail tú é cad a tharla, raibh pop-out nó rud éigint? Pop-up? Oh right, agus bhfuil ceann le ceamara beag glas in aice leis? Ok, cuirfidh, is cuirfidh mise cuireadh chugat anois, so tá tú ag comhrá 1 1 nach bhfuil? So cuirfidh mé cuireadh, yeah, cuirfidh mé cuireadh agus ba cheart go go gcloisfeadh sibh é a bhualadh agus go mbeidh sibh ábalta just um, um, accept invite ceapaim a bhrú nó rud éigin mar sin, so bhfuil aon rud ag teacht tríd anois? Ní chloiseann tú aon rud. Agus cad ar an liosta sin dos na Hangouts? Yeah, an ceann ar barr, an ndeireann sé, an ndeireann sé you are invited nó aon rud nó go dtí an ceann atá ar barr an liosta sin? Bhí. Yeah, bain triail as an ceann sin mar bhí Adele nasctha linn níos luaithe so is dóigh liom gurb é sin an ceann ceart. Um, ok. Mar gheall ar an um, Ok, ok, go breá. Um, ok, go breá. Ok, yeah, yeah, go maith agat. Agus like, má tá, is féidir leat a rá leis na páistí anois má tá siad just ag caint leo féin, you know, tá siad páirteach ach you know tá fadhb leis an taobh teicniúil ach go bhfuil siad ag comhrá so just you know ná bí buartha ón dtaobh sin de, ok? Ok, ok, slán, slán. Ok, so moill bheag eile, cúig nóiméad eile. Um, so bhí an scoil seo Coláiste Shéamhna nó Shuibhne nó rud éigin, bhí siadsan, bhí suim acu in 1 go dtí 2. Ach dúirt mé nach raibh sé ar fáil, so bhí siad ag iarraidh teacht isteach ag a haon ar aon nós ar feadh 5 nóiméad, so is féidir liom a rá leis má tá siad ag iarraidh dul ar aghaidh. Ok, go breá, so cuirfidh mé ríomhphost chuig Robbie anois go luath. Agus ina dhiaidh sin then, b'fhéidir amárach bhí mé ag smaoineamh bheadh mé ar fáil idir 10 agus 11 agus just déanfaimid rud anseo just mar gheall ar táimid ag an deireadh agus mar sin de fiú fiú i dtreo an deiridh chun rud éigin mar sin a dhéanamh, tá sin ok. Cool, mar tá DCU sásta dul ar aghaidh go dtí a 10 ach just níor chuir mé iad san amchlár fós ar aghaidh go mbeadh aon scoil a d'iarraidh a 9 go dtí a 10 a dhéanamh mar. So má tá aon scoil a d'iarraidh páirt a ghlacadh fós, tá a 9 go dtí a 10 amárach ar fáil. Nó má tá sibh ag iarraidh fanacht tar éis scoile, tá idir 4 agus 7 ar fáil anocht chomh maith. So seans go mbeidh mé abhaile arís le Bhí mar sin cuid mhaith thar an deireadh seachtaine. But bhí sé go breá. Tá súil agam, yeah. Leathan chun sa bhraithim mar gheall ar an méid físeán YouTube ina bhfuil sí ach cad is féidir a dhéanamh, you know. So na cúis is breá liom an gúna. Yeah, so bhí tú istigh luath ar maidin an raibh? Um, bhí mé beagán déanach ar maidin, well, leathuair maybe. Ar cheart duit é sin a rá linn? Yeah, agus is bhinn nach fágáil anam d'fhág mo mháthair anseo le deireadh seachtaine so Oh yeah, yeah, tuigim. Yeah. Is cad a bhí ar siúl agatsa Dé Sathairn? Bhí mise i mo cheardlann mar gheall ar ról ag grúpa Gaeilge leis an Aontas agus an Cumann agus mar sin de. So bhí grúpa álainn istigh, an-an-deas agus bhí kind of plé oscailte déanamh mar bíonn sé éagsúil i ngach coláiste so ní féidir really seo an ról seo déanann tú mar tá sé difriúil so bhí just kind of yeah just plé plé idir kind of sin na smaointe atá ann don bhliain agus na spriocanna atá ann then b'fhéidir gur duine éicint eile a bhí théis é sin a dhéanamh so bhí comhairle Yeah, neamhfhoirmeálta. Yeah. Bhí a lán daoine cúpla nár aithin mé in aon chor. Yeah, bhí sé mar deir an sean san chéad uair bheith ag rud mar sin like na na chéad daoine ar fad agus go prád leo like tá difríocht sé Yeah, mar sin bhí Yeah. Yeah, is dócha é. But then, you know, feiceann tú, you know, bíonn cuid ceart go leor agus bíonn fhios agat go raibh siad ann b'fhéidir an bhliain roimhe sin ach tá sé deas go go leor daoine nua ag teacht isteach. So, yeah. Yeah, is cuimhin liom though, like, bheith sa gcéad bhliain scoil isteach agus na daoine a bhí um, kind of ag caint ag na ceardlanna seo agus cheapfá like, tá sé an-spéisiúil agus an-eolas acu. Yeah, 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 yeah. Go tábhachtach sin. Agus anois is muid ag faire. Yeah, I know d'fhéadfá aon jab a fháil. Just, yeah. So bhí an chéad seisiún ar maidin agat an bhfuil? Sin deas. Yeah. Bhí sé an chuir siad cookies and stuff amach dúinn. Oh yeah. Sí ceapaim gur athraíomar clúidín sibéal b'fhéidir sa seomra sin inné, cos bhí 2 sheomra bhí 2 sheomra fágtha folamh do you know tar éis na maidine agus nuair a chuireamar ceist ag an bhfáiltiú do you know cén cén seomra ina bhfuil an áis do leanaí a athrú dúradar nach raibh seirbhís ann. An-ait! N'fheadar an gcreidim í chun an fhírinne a rá. Haigh Dia dhuit. Ok, go raibh maith agat. Hi Sarah. Ok, go breá. Listen, ná bí buartha, tá scoil eile le teacht isteach ag leathuair tar éis so is féidir liom iarraidh orthu b'fhéidir tosnú le 5 nó 10 nóiméad luath agus táimid ag caint linn ar aon nós chomh maith. So tá brón orm now, tá súil agam nach bhfuil díomá ar na daltaí. Ok, ok. Bhí mé, bhí mé, chuir mé, iontach, iontach, agus chuir mé, bhí mé déanach ag cur pacáiste tacaíochta so seans nach bhfuair sibh fós é but b'fhéidir go bhféadfá bualadh isteach ar an scoil níos déanaí just tá cúpla greamán agus balún so b'fhéidir go mbainfidh siad taitneamh as siúd, níl fhios agam. Ok, alright, tabhair aire, ok, go raibh maith agat, slán, slán. Yeah, bhí mé leath, ní raibh mé ag ceapadh but bhí mé leath wonderáil an dtarlódh sé, yeah, so agus like is scoil ó thuaidh chomh maith é an ceann ag a haon ach bhí sé páirteach anuraidh agus níl an cuma air go bhfuil sé buartha mar gheall ar you know bhí sé ag rá liom ó sibh ag déanamh hangouts arís i mbliana so seans go mbeidh sé ag úsáid a iPad b'fhéidir so just déarfaidh mé the actually just cuirfidh mé téacs chuige go mbeidh glaoch. Ar chuir tú téacs nó tú ag fanacht ar fhreagra? Yes. Bhí an t-aon rud deas inné then? Chuaigh mé siopadóireacht actually. Oh, i mBleá Cliath inniu? Yeah, ach chas mé le John. Bhí sé for brunch. Oh. So cheannaigh tú sin inné? No, cheannaigh mé cúpla mí ó shin anseo. Bhí sin saol ar fheabhas. Bhí sin measartha saol ar fheabhas. Cá raibh tú in aon gach áit? Yeah, cheannaigh mé pair of jeans in Topshop. Agus ansin chuaigh mé thall go dtí an Penneys. Yeah. Tá mo dheartháir i mBleá Cliath don tseachtain. Tagann sé ó Chiarraí gach bliain agus saghas turas siopadóireachta é, well it's just, you know, is saoire é ón obair agus ó na tuismitheoirí sa bhaile agus gach rud but yeah, is maith leis teacht abhaile linn leis na málaí. Yeah. So D'fhág sé an tigh ar maidin ag 9 a chlog. Níl fhios agam, is dóigh liom like, you know, ní hé go mbíonn sé ag siopadóireacht ó thús go deireadh an lae yeah. but like, is maith leis just an lá ar fad a bheith aige agus a am a thógaint. Um, so níl fhios agam tá sé i lár na cathrach inniu, b'fhéidir go raghaidh sé go Dún Droma lá éigin. Tá sé an-mhór. Téimid, déanaimid ár siopadóireacht mór like sa Tesco ann agus téimid ann gach maidin Domhnaigh agus nuair a dhéanann tú an siopadóireacht i Tesco faigheann tú 2 uair a chloig páirceáil saor in aisce. So tá sé an-deas, téann tú, déanann tú an siopadóireacht agus tá like uair a chloig breise le caitheamh ann ach like toisc go bhfuil duine sibéal ann like téann siad cupán tae de ghnáth and then tosaíonn sí ag ól tá tuirse uirthi tá sí ag iarraidh dul abhaile and like bímid ag siúl amach and just ag féachaint ar na siopaí ar fad. So caithfidh mé lá éigin caithfidh mé a rá an féidir fanacht agus like déanfaidh mé mo bhealach féin abhaile or just you know because de ghnáth nuair a théann tú abhaile ansan bíonn sí ina codladh so bíonn tú ag suí ar an dtolg go Yeah. Bhí a bheith ag siopadóireacht. Yeah. Bhí an Zara bhí an Zara dúnta ann ar feadh i bhfad though. Um, so níl fhios agam an bhfuil sé réidh le bheith oscailte arís. Seans go bhfuil sé ar oscailt cheana féin, yeah. Is breá liom Zara ach just just to Yeah. stop us roghnaím stuff and then take Five to be saoire like a duplicate off. Yeah, yeah. Bhí an nós sin agamsa i gcónaí chomh maith. Aon rud ar thaitin liom sna siopaí chuas go Penneys ansan le féachaint an raibh sé ann. But níor níor dhéanas aon siopadóireacht Penneys le fada. Tá sé go maith na laethanta seo. Tá, yeah, fuair mé cóta deas ansin lá cheana. Um, yeah, tá tá Is is breá liom stuff a bhíonn acu san áir, bhí sé cuddly and just Yeah. Yeah, and it's maybe it's for me ar iad a chailliúint an méid céanna ar aon nós. Um, téacs chucu. Um, oh, tar éis an deireadh seachtaine seo tá like seachtain gan ríomhairí ag teastáil uaim. Detox. Go hiomlán. Tá sibh. Feicfidh mé an féidir liom iad a chlos. Yes, caithfidh siad sin sin a bhaint. Um, an scoil bhí fadhb. Scoil. N'fheadar bhfaighidh sé. Sure. Ní maith liom nuair a chímse m'aghaidh uaireanta like ag féachaint ar na cnaipí like cad? Ag rudaí a oibriú amach. Oh gosh. So seo lá 7 is dóigh liom. Good enough then. Yeah. Is breá liom nuair a bhíonn grúpa ann ar feadh a lán ama. Yeah, Mar like fiú fiú aréir like bhí sé chomh deas just bhí mé ábalta dul a chodladh agus like bhí Coláiste na Tríonóide ann. Yeah. Bhí you know athchraoladh ag meán oíche so just ní raibh orm a bheith buartha fé chuaigh síos. B'fhéidir gur dhúisigh mé uair nó dhó i rith na hoíche ach mar gheall ar an leithreas nó mar gheall ar an sibéal ag dul nó rud éigin so like ní raibh aon ní raibh comhrá ag cur isteach orm in aon chor and um, like just bhí a fhios agam nach raibh aon fhadhb in aon chor liom so Minic is gá athchraoladh a dhéanamh. 8 uair a chloig. So dhéanamar é ag 8 ar maidin so 8 nó 8 so 4. So yeah, beimid go breá arís anois go dtí go raibh saghas bearna ann. Is Coláiste Phádraig Yeah, siad san an 10. B'fhéidir go bhfaighidh mé amach an arís fad é ina bhfuil inné. Ach seans. Seans nach mbeidh. Ach ar aon nós, beimid ag an bhaile so is féidir linn a bheith ag caint. Agus seans go mbeidh Ciarán Ó Mac Giolla Bhéin ag fanacht linn anocht mar tá sé ag dul go dtí an Bhruiséil amárach. Oh yeah. Ag a sé ar maidin nó rud éigin. Is ceapaim go bhfuil Ursula ag fanacht le Sinéad. So. Ah, Sinéad, cos dúirt Sinéad ar an Satharn, like, oh, feicim ar an Déardaoin thú, and I was like, cén fáth a scoil go Cardiff? Never go to just an seachtain, yeah. Samhlaigh, yeah, a lán taistil an tseachtain so, like, beidh sí ag teacht thar n-ais inniu agus sin thar n-ais san aerfort, like, ag ceathair a chlog. Déarfainn go raibh sé craiceáilte i Cardiff. Oh, déarfainn é, yeah, yeah. Bhí scuaine 5,000 nó rud éigin sa bhaile de daoine Éireannacha ag dul go dtí an match. Wow. Bhí siad mall ag fáil daoine isteach nó rud éigin? Yeah. Oh really? Just sílim gur sin like ag na stáisiún traenach go dtí isteach an airport. Oh tuigim, okay. Wow. Yeah. Sin dochreidte, wow. Sin trua mar gheall ar an sacar ansan nach raibh like an double header ann. Dúirt go raibh siad chomh sceitimíneach faoi sacar like le linn na seachtaine. Yeah, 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 bhí gach duine ag caint ag smaoineamh ar sin níos mó ná an rugbaí. Um, agus mo dhuine Madigan, níl fhios agam an leaid óg é nó rud éigin, an leaid a bhí ag gol ag an deireadh. Like nuair nuair a bhí an bua againn. Níl like níl aithne agamsa ar na himreoirí. Yeah, I know yeah. na cailíní ar fad ar Twitter ag rá leis go léir so. Yeah, ní fhaca like ní cuimhin liom é a fheiscint cheana nó. Um, agus cad bhfuil fhios ag cad a tharla do Paul O'Connell? Sin the hamstring again. Sin go dona. So an dóigh leo go bhfuil sé críochnaithe anois nó níl siad Sin díomách dó. Yeah, guard bhí gar maith sin leo. Yeah. Oh, but sure, is dócha sin a tharlaíonn, ní féidir. Yeah. Bhí cara liom, tá sí ina cónaí sa Fhrainc faoi láthair agus chuaigh sí chuig an chluiche like tá pub beag trasna an bhóthair uaithi but ar ndóigh sí an t-aon duine Éireannach a bhí san áit like bhí sí chomh sásta she's like bhfuil Penelope grew up anseo. Yeah. So cluiche eile an tseachtain ní leanaim sin rugbaí in aon chor. Is maith liom bheith ag breathnú air just ó thaobh like bheith sóisialta agus go síos go pub agus bíonn slua ann like oh And um, you know, tá like, tá mé ábalta é a leanúint. Yeah. Ach like, ní thuigim cén fáth go ndéanann siad aon chinneadh mar gheall ar aon rud. Ach I'm like, oh, okay, is scrum é anois. And like, féachaint ar na scrumanna, like, cliabhar ceapaim a phléann Sinéad orthu. Just ní thuigim cén fáth go bhfuil siad á dhéanamh acu. Cad tá ar siúl istigh ann i ndáiríre, like. Yeah, n'fheadar. Nuair a bhí ag breathnú air bhí mo dheartháir mo dhaid ag gáire fúm mar like tá sé chomh dainséarach sin nó bhí pointe amháin le linn cluiche inné agus bhí leaid agus thit ar an talamh agus brúdh duine éicint é but like chuaigh sé thar a chloigeann I was like oh my god tá muineál ag briseadh but bhí mar sin i gcónaí like oh my god breathnaigh ar a chos agus ceart go leor agus bhí siad like tá siad in ann go fós é so garbh. Yeah, gosh tá yeah. Is dócha gur féidir timpistí a tharlú in tarlúint in aon rud like ach yeah. Yeah, ní bheadh yeah, ní bheadh fhios agat like an bhfuil aithne acu ar fad ar dhaoine a fuair gortuithe dona like. Um, bhí triail as an dream seo arís. Níor thuigeas má mhúchaim an fhuaim, ní dóigh liom gur féidir liom. B'fhéidir ar an taobh anseo. B'fhéidir go mbeidh mé ábalta iad a lasadh arís. Oh, yeah. Mar go bhfuil go breá san fheadar nó nach bhfuil sé nasctha ag ort. D. Cloiseann sibh sin? D. Dia daoibh. Is Lads, lads. Matthew, táimid ar siúl, tá sé leathuair tar éis 10. Ciúnas! Táimid ag iarraidh é connect le Dia daoibh. Hi, conas tánn sibh? Go maith, agus tú fhéin? So tá sé ag obair ar fheabhas ar fad. Ní féidir linn sibh a fheiceáil, an bhfuil an ceamara i gceart? Ó tá sé anseo. Sé seo? Is mise Brenda. An bhfuil sé ar siúl? Tá, agus is féidir linn sibh a chloisteáil ach ní fheicim sibh. An bhfuil sé ag obair anois? Ní dóigh liom é, ní fós. Beimid ábalta sibh a chloisteáil ar aon nós má tá fadhb ach. Yeah, tá webcam againn anseo ach n'fheadar an bhfuil sé nasctha libhse. Yeah, ní féidir linn sibh a fheiceáil ar aon nós. Ar ar bharr an scáileáin den Hangout, an bhfuil níl an ceamara múchta agaibh, an bhfuil? An gcuirfimid le? Um, no, like, is, is féidir libh dul ar aghaidh agus beimid ábalta sibh a chloisteáil agus beidh sin, you know, le cloisteáil ar an bhfíseán. Um, agus b'fhéidir má thógann sibh cúpla grianghraf is féidir libh iad a chur ar aghaidh ansan. An mbeadh sin ceart go leor? Bheadh sé sin ceart go leor ach tá tá webcam agam ag obair anseo ach níl sé nasctha libhse, sin an fhadhb. Ok. Um, an, an cuid den ríomhaire é nó an ceann is ceann atá ceangailte leis an ríomhaire é? So n'fheadar. An gcuirfimid socrú nó an bhfuil sé go leor? Brón orm? An gcuirfimid glaoch chun é a shocrú nó an bhfuil sé ceart go leor? Um, sure, má tá sibh ag iarraidh, yeah, más maith libh crochadh suas agus cuirfidh mé cuireadh chugat arís agus feicfimid an ndéanann sé aon difríocht. Ach mura ndéanann, beidh sibh fós ábalta dul ar aghaidh ag caint ar aon nós is dócha. Cad a cheapann tú? Um, bhuel, mar a dúirt mé, táim sásta, just níl fhios agam conas é a cheangal. Yeah, tuigim. Um, well, sure, an bhfuil sibh ag iarraidh dul ar aghaidh? Is féidir, yeah, is féidir, is dócha. Yeah. Yeah, okay. Leanfaimid ar aghaidh, so, le, so Sam, tusa an chéad duine. So, más, más mian leat teacht suas anseo don fuaim, just a gur don fuaim, brostaigh ort now. Sam dom, táim 16 bliana d'aois, rugadh mé ar an 31 30 Meitheamh 2002, tá mé ard. Tá dath dubh ar mo leath. Tá dath ar mo súile. Is duine greannmhar mé. Is tá 3 deartháireacha agam don dara a bheadh cónaí i Nuneaton mar Tá is Is breá liom spórt. Is imrím rugbaí agus téim ar scoil. Chomh maith. An maith leat an scoil seo, Sam? Yeah, is breá liom an scoil. Cén fáth? Tá sé go maith agus is breá liom an spórt. Is breá leat an spórt. An-mhaith. Maith thú. Fós ar siúl. Yeah, is féidir leat teacht suas so. Sorry. Ryan, yeah. Rian Ó Cadhain is ainm dom. 13 bliain d'aois. Tá mé 13 bliain d'aois. Rugadh mé ar an 3ú lá de Mheitheamh 2002. Tá mé ard. Tá dath gruaige fionn orm. Tá mo dhath súile glasa. Agus gorm. Agus gorm, yeah. Tá, is duine duine greannmhar mé. Tá trí tá dhá deartháireacha agam i mo chlann. Tá mé ó Mhainistir na Coirne, Contae Chorcaí. Tá a lán caitheamh aimsire agam. Imrím mé iománaíocht. rugbaí agus sacar uaireanta agus tá téim ar scoil i bPobalcholáiste Cholmáin i Mainistir na Coirne agus is breá liom an scoil seo mar tá sé mar tá sé an-mhaith agus tá spórtanna go maith. An-mhaith. Táim just ag seoladh téacs chucu ansan mar n'fheadar an bhfuil sé ag obair anois. Ní fheicim aon rud ar siúl so an bhfuil sé ag obair anois? Tá sibh beo, tá sibh ar an aer ach just mhúch mé mo cheamara féin. Ó, sin go breá, sin go breá. Yeah, yeah, but cloisim sibh, so déarfaidh mé leat má tá aon fhadhb ach tá gach rud foirfe go fóill ar aon nós, ok? Ó, go raibh maith agat. Sorry. Ok, go raibh míle. So, cad é an t agat, Ryan? Imreoidh mé iománaíocht, imreoidh mé rugbaí agus imreoidh mé sacar uaireanta. An-mhaith, le Mainistir na Coirne nó? Le Mainistir na Coirne. An-mhaith. Maith thú. So, an chéad duine eile, Conor, an bhfuil tú ag iarraidh teacht suas? So, brón orm ansan, Ryan, bhíos ag úsáid an fón mar cheapas nach raibh sé ag obair. Yeah, ar aghaidh leat. Conchúr Ó hEarcáin is ainm dom. Tá mé 13 bliana d'aois agus rugadh mé ar an aonú lá de Samhain, 2001. Tá mé ard agus tá gruaig, gruaig Fionn. Fionn, fionn, fionn donn. Fionn. Orm. Orm. An-mhaith. Orm. Agus tá súile glasa orm. Agat. An-mhaith. Is duine cairdiúil agus cúntach mé agus tá Beidh na cuntais Tá beirt beirt deartháireacha agam agus tá deirfiúr amháin. An-mhaith, maith thú. Is. An maith leat do dheartháireacha agus do dheirfiúracha? Tá siad tá siad Ceart go leor. Is feighlí leanaí í mo mham agus is fear gnó é mo dhaid. Cónaím in Áth Fhada, tá sé just as an bhóthar. Yeah, cuimhneoidh mé go Mainistir na Coirne, an-mhaith. Inis dom an bhfuil an áit sin faoin tuath nó an bhfuil sé. Tá sé faoin tuath agus tá sé 5 nóiméad don don Mainistir na Coirne. An-mhaith, an bhfuil áiseanna ann? Tá tá siopa amháin. Sin mé, yeah. Freastalaím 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 mé go Freastalaím mé don pobal Coláiste Cholmáin Naofa i Mainistir na An maith leat an scoil seo? Sea, tá sé an-mhaith. An bhfuil na múinteoirí go deas? Ó tá múinteoir Ar fheabhas, maith thú. An bhfuil tú mar bhall d'aon clubanna anseo sa scoil i mbliana? Tá mé á dhéanamh an theatre club. Ó, an-mhaith. Agus tá mé a bheidh ar siúl? Tá mé á dhéanamh Ar fheabhas. Agus cathain a mbeidh sé sin ar an stáitse? Tá sé ar an. Beidh sé ar an stáitse. Beidh sé ar an Mháirt. Ó, beidh sibh ag déanamh ceol don Oíche na nGradam. An-mhaith. Ach an dráma é féin, cathain a mbeidh sé críochnaithe? Níl fhios agat. Mí Bealtaine, b'fhéidir? Bealtaine, B'fhéidir. Yeah. Ok, an-mhaith. Inis dom faoi do chaitheamh aimsire, Conor. Déanaim, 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 yeah. Déanaim spórt agus is fearr liom rugbaí agus sacar. Ar fheabhas, yeah, maith thú. Ok, an chéad duine eile, Simon. Dia dhuit Simon. Conas tánn tú? An-mhaith. Ar fheabhas. Inis dom fút féin Simon. Simón Ó Coinín is is ainm dom. Tá mé 14 bliana d'aois. Is duine Tá beirt deartháir dom, Adam agus Peter. Tá bunscoil amháin sa m'áit chónaithe. Is maith liom. Inis dom faoi do thuismitheoirí, Simon. Is freastalaí siopa é mo mham. Cad is ainm di? Bríd. Agus cógaiseoir mo dhaid. Martin. Cá bhfuil do dhaid ag obair? Pfizer. Ó, an-mhaith. I gCorcaigh nó cén áit? Little Island. Little Island. Ó, ok. Yeah, an-mhaith. Inis dom faoi d'áit chónaithe. Tá bunscoil amháin i m'áit chónaithe agus Creche ó is dócha tá sé romhainn anois scoil do pháistí óga. Agus tá bunscoil ann, nach bhfuil? Tá bunscoil, yeah, ok, yeah, dúirt tú é sin, níl aon siopa ann. No. An maith leat d'áit chónaithe? Saghas? Tá sé ceart go leor? An bhfuil tú i do chónaí in eastát tithíochta? Yeah. Oh, ok. Sin go breá. Inis dom cad iad na caithimh aimsire atá agat? Is breá liom léamh agus ealaíon. An-mhaith. Agus ba mhaith liom scoil. Tá sé go hiontach. Is maith leat scoil, ar fheabhas, agus staidéar, maith thú. Inis dom Simon, inis dom faoin scoil seo. Yeah, inis dom faoin scoil seo. So Pobalcholáiste Cholmáin is ainm dó agus cad iad na hábhair scoile a dhéanann tú? Gaeilge, Béarla, Stair, is dócha. Stair. Staidéar nó Gaeilge agus. Eacnamaíocht Bhaile nó Tíos. An-mhaith. Cad é an t-ábhar is fearr leat? Staidéar nó. Cén fáth? Tá sé go hiontach agus. Tá sé suimiúil is dócha. Yeah, suimiúil. An-mhaith. Ar thaitin an turas leat go dtí Zip It? Yeah, tá sé go hiontach. Bhí sé ar fheabhas, an raibh sé, an raibh, ar bhain sé geit asat? An rachaidh tú ann arís? Yeah. Ok, thaitin sé leat, an-mhaith. Cén costas a bhí air? So bhí an bus saor in aisce ach cén costas a bhí ar Zip It? Ó an rud go léir. An rud go léir saor in aisce. Ok, an-mhaith. Sin go breá, Simon an bhfuil aon rud eile le rá agat? Níl. Ok, slán leat, Cian. Conas tánn tú Cian? Tá sé go maith. An-mhaith. Inis dom fút féin? Sea. Yeah, so inis dom faoi d'ainm agus d'aois agus dáta breithe. Cian Rónán is ainm dom. Tá mé 14 bliana d'aois. Rugadh mé ar an dara lá de Deireadh Fómhair. Tá mé ard. Tá mé dath gruaige, tá mé dath donn ar mo ghruaige agus tá dath gorm ar mo súile. Is duine cairdiúil mé. Tá triúr i mo chlann. Is níl aon deartháir ná deirfiúr agam. Is páiste aonair thú. Is páiste aonair mé. An bhfuil tú ard nó íseal, Cian? Is mé ard. Tá tú ard. An-mhaith. Cén dath atá ar do chuid gruaige? Tá dath donn ar mo chuid gruaige. An-mhaith. Agus cén dath atá ar do shúile? Tá dath gorm ar mo shúile. An-mhaith. Agus inis dom faoi do chlann. Tá. Dúirt tú é sin, gabh mo leithscéal. Cén saghas pearsantacht atá agat? Is duine cairdiúil agus spórtúil mé. An-mhaith. Cén saghas spórt a thaitníonn leat? Is sacar. So taitníonn sacar leat. An bhfuil tú ag imirt le club? Sea. Sea. Mainistir na Corann. An-mhaith. Ar fheabhas. Maith thú. Agus cé mhéad uair sa tseachtain a bhíonn tú ag traenáil? 2 uair nó 3 uair nó? 3 uair. 3 uair sa tseachtain. Maith thú. Agus an mbíonn cluiche agaibh ag an deireadh seachtaine? Sea. Sea. An-mhaith. Agus aon chaitheamh aimsire eile? Níl. Níl aon chaitheamh aimsire eile. Breá. Agus cá bhfuil tú i do chónaí, Cian, a dúirt tú? Tá mé i mo chónaí i Mainistir na Corann. Ó, Mainistir na Corann. An maith leat Mainistir na Corann? Sea. An bhfuil mórán áiseanna? Sea. So, oifig an phoist, leabharlann. Scannán, siopa. Pictiúrlann, yeah, siopaí. Bialann. Bialann, yeah. Scoileanna. Scoileanna. 3 scoil, 3 scoileanna. An-mhaith, yeah. Stad an bhus agus stáisiún traenach agus stáisiún na nGardaí. An maith leat an scoil seo, Cian? Is breá liom an scoil, Pobal Coláiste Cholmáin. An-mhaith, cén fáth? Tá sé go hiontach. Ar fheabhas. Cad é an t-ábhar is fearr leat? Is fearr liom matamaitic. An-mhaith. Cén fáth? Tá sé go hiontach. An-mhaith. An maith leat an múinteoir? Sea. Ar fheabhas. Ok, sin sin Cian. Slán leat. Slán. So, conas tá tú inniu Niall? Go breá. Inis dom fút féin Niall le do thoil. Niall Hegarty is ainm dom. An-mhaith. Tá mé 13 Táim 13 bliana d'aois. Yeah, an-mhaith. Agus, yeah. An-mhaith. Tá mé íseal. An-mhaith. Inis dom faoi do chlann. Tá tá deartháireacha i mo chlann. Beirt nó beirt deartháireacha nó triúr deartháireacha? Cé mhéad deartháireacha atá agat? Tá aon deartháir. Tá deartháir amháin agat. Ó, an-mhaith. Go breá. An bhfuil deirfiúracha agat? Níl. Cad is ainm do dheartháir? Séamus ainm dó. An-mhaith. Agus an bhfuil Cian níos óige, ar níos sine nó níos óige ná tusa? Níos óige. Níos óige. An-mhaith. An bhfuil sé ag dul go dtí an scoil seo nó an bunscoil? Bunscoil. An-mhaith. Inis dom faoi do thuismitheoirí. Is gardaí í mo mham. An-mhaith. Agus is báicéir é mo dhaid. An-mhaith. Tá mé i mo chónaí i Mainistir na Corann. Déanaim mé ceol agus léamh. An bhfuil tú ag déanamh an musical le Conor? Romeo agus Juliet? No, níl. An bhfuil tú ag déanamh aon club sa scoil? Níl, i mbliana. Ok, go breá. An maith leat an scoil seo? Is breá liom an scoil. An scoil. Ok, go breá, sin gach rud, go maith agat. Yeah, Elliot. So, Elliot, Dia dhuit. Conas tánn tú? An-mhaith, inis dom fút féin, Elliot. Elliot Mac is ainm dom. Táim 13 bliana d'aois. Rugadh mé ar an 4ú lá de 4ú lá de Mheán Tá mé íseal agus tá dath donn ar mo shúile agus tá donn ar mo shúile. Ar shúile an-mhaith agus inis dom faoi do chlann. Tá deartháir amháin agam. Tá is múinteoir é mo mham agus is meicneoir é mo dhaid. Is duine is duine cairdiúil agus baintach mé. An-mhaith. So, inis dom cá bhfuil tú i do chónaí, Elliot? Tá mé i mo chónaí i Mín na gCorann. Agus an maith leat an áit sin? Is maith. Cén fáth? Bhí sé ar bhí sé Tá sé faoin tuath. An-mhaith. An an scoil seo, Elliot? Ok, sin go breá. Sin gach rud, Elliot, an ea? Yeah, sin gach rud? An bhfuil aon rud eile le rá agat? Sin go breá. Go maith agat, Elliot. Eibhlín, le do thoil. Dia dhuit, Eibhlín. Conas tánn tú? Ar fheabhas, inis dom fút féin. Ar an lá is ainm dom. Tá 14 bliain d'aois. An-mhaith, yeah. Inis dom an bhfuil tú ard nó íseal? Íseal. Ok, inis dom faoi do chlann. Tá deirfiúr amháin agam agus tá deartháir agam. Cad is ainm do do dheirfiúr? Leah agus do dheartháir? Ok, inis dom faoi Carraig Cúthail, tá tú i do chónaí ansan. Yeah. Inis dom faoin áit sin an maith leat é? Cén fáth? Cén fáth? Níl fhios agat? An bhfuil áiseanna ann? Nó tá do chairde ann, is dócha. Yeah, an-mhaith. An maith leat an scoil seo, Evan? Cén fáth? Tá na múinteoirí go deas. An-mhaith. Agus an bhfuil do chairde ag freastal ar an scoil seo? Ok, sin go breá. Go raibh maith agat, Evan. Pamela? Ní gá leat é a dhéanamh muna miste leat. Yeah, beidh tú ceart go leor. Cad is ainm duit, Pamela? Agus cén aois thú? An-mhaith. Agus inis dom faoi do chlann, Pamela. Tá beirt deartháir. Deartháireacha agam. Cad is ainm dóibh? An-mhaith. Agus deirfiúracha? Deirfiúr amháin agat. An-mhaith. Agus cad is ainm di? Is ainm di. An-mhaith. Agus inis dom faoi na caithimh aimsire atá agat, Pamela. Is maith liom spórt ceol. An-mhaith, maith thú. Aon rud eile? Cén saghas spórt? Ar fheabhas. Agus ceol, cén saghas ceol, cén amhránaí nó an banna is fearr leat? Níl aon duine. Ok, sin go breá. Pamela? Andrea? Conas tánn tú inniu? An-mhaith. So, aois? Tá 14. 14 bliana d'aois. An-mhaith. Inis dom faoi do chlann, le do thoil. Tá deartháir amháin agam agus deirfiúr amháin agam. An-mhaith. Cad is ainm dóibh? Faye agus Aaron. Ok, an-mhaith. Agus inis dom faoi do thuismitheoirí? Tá. Is fear gnó or bean gnó é mo dhaid agus bean an tí í mo mham. Ok, cad é na caithimh aimsire atá agat ar Andrea? An-mhaith. Cén saghas spórt? Agus ceol, ó, bhí tú go hiontach ag an soccer anuraidh sa pháirc eile. Cén saghas ceol a thaitníonn leat? Ok, sin go breá. Good. So, Caitlin agus Matthew is féidir leat seasamh ansan, just chun a bheith réidh, tá tú tar éis Caitlin, so just seas ansan. So, Dia dhuit, Caitlin. Conas tá tú? An-mhaith. So, d'aois le do thoil. Tá mé 14 bliana d'aois. Rugadh mé ar an 4 lá de Bhealtaine. Tá mé ard agus tá gruaig. Dearg agat? Tá dath dearg ar do chuid gruaige. Sin go breá. Inis dom faoi do chlann. Tá deartháir amháin agus deirfiúr amháin agam. Kevin agus Sarah is ainm dóibh. Is tá bean an tí é mo mham agus mar aon leis. An-mhaith. Cad iad na caithimh aimsire atá agat, Caitlin? Is maith liom ceol. An-mhaith. Cónaí ar Chluain agus tá bhí agus páirc Páirc Dála, an-mhaith, maith thú. So, sin go breá. Matthew agus Rory is féidir leatsa seasamh ansan chun a bheith ullamh. So, Matthew, you good? Conas tánn tú? Tá mé go maith agus tú féin? Go breá, inis dom faoi na caithimh aimsire atá agat, Matthew. Caitheamh aimsire. Pastimes. Hobbies. Um, imrím mé soccer agus peil agus is maith liom Ag léamh. An-mhaith. Agus. Cén saghas leabhar a thaitníonn leat? Is maith liom greann. Is féidir a rá i mBéarla. Sea. Ok, is maith liom. Cén spórt a thaitníonn leat? Is maith liom sacar agus peil. Ok, an-mhaith. So, sin go breá, Rory, just bí cúramach leis an ansan. So níl ach 5 nóiméad fágtha leaids. So, Rory, Dia dhuit. Dia is Muire dhuit, conas tánn tú? Ar fheabhas. So, cén aois atá agat? Tá mé Yeah. Ó, tá cuma ar mo chlann mo mamaí, dhaidí, nó deirfiúr amháin agus deartháir. Ok, an-mhaith. Agus inis dom cad iad na caitheamh aimsire atá agat? Agus rugbaí. Ok, ar fheabhas agus an maith leat an scoil seo? Is maith liom an scoil. Spórt b'fhéidir? So bhí tú ag imirt peile nó iománaíochta ar an Aoine? Peil. Peil. An-mhaith agus ghortaigh tú do lámh. Yeah. So sin go breá, Rory, más mian leat do mhála a fháil agus is féidir leat dul, is féidir leat dul, just Rory mar tá an lámh. Yeah. Oh yeah, go raibh maith agat. So. So, uh, just... Uh, right, Ellen. So, Ciarán, an bhfuil tú ag iarraidh, yeah. Ciarán, an bhfuil tú ag iarraidh é a dhéanamh? Will you be okay chun é a dhéanamh? Ah, sure. Yeah, great, great. So, Ellen, Dia dhuit? Conas tánn tú? An-mhaith, cad is ainm duit? Agus cad iad na caitheamh aimsire atá agat, Ellen? Is breá liom spórt. Imríonn mé sacar agus rugbaí. Sacar agus rugbaí, an-mhaith. Le club nó leis an scoil? Ok, an-mhaith. Agus cá bhfuil tú i do chónaí? Bím i mo chónaí i Dún Gúirne. An-mhaith. Agus an maith leat Dún Gúirne? Is maith liom Dún Gúirne. Is maith leat an áit sin, ar fheabhas. An-mhaith. Sin go breá so, Aaron, le do thoil. So, Aaron, can you go? Aaron Ó Laoire is ainm dom. An-mhaith, agus cén aois thú? Tá mé 14 bliana d'aois. An-mhaith, agus inis dom faoi do chlann. Tá mé trí deartháireacha. Tá triúr deartháireacha agam. An-mhaith, cad is ainm do do dheartháireacha? Agus. An bhfuil deirfiúracha agat? Sea. Ok, ar fheabhas. Agus inis dom cá bhfuil tú i do chónaí? Tá mé i mo chónaí i Cill Airne. Cill Airne, yeah. Inis dom an maith leat Cill Airne? Sea. Cén fáth? Mar is ciúin. Tá sé go breá ciúin. An-mhaith. An imríonn tú spórt, Aaron? Sea, imrím rugbaí agus sacar. An-mhaith. Leis an club nó leis an scoil nó? Leis an club. Ok, an-mhaith. An maith leat an scoil seo? Sea. Cén fáth? Mar spórt. Ok, sin go breá. So, Ciarán an duine deireanach. So, Dia dhuit, Ciarán. Dia is Muire dhuit. Ó, agus Rhys. Conas tánn tú? Táim go maith agus tú féin? Go breá ar fad. Cad é na caitheamh aimsire atá agat, Ciarán? Breá liom spórt agus ceol. Spórt agus ceol, an-mhaith, maith thú. Agus an maith leat an scoil seo? Sea. An-mhaith. Agus cá bhfuil tú i do chónaí? Tá mo chónaí i nGarraí Bhóna. Ok, ar fheabhas. No, Rhys an duine deireanach brón orm rinne mé dearúd. So, Rhys, an-mhaith. Agus inis dom faoi do Seisear agus an. Tá mé i mo chónaí i Seangarran. Agus an maith leat spórt? Yeah, is maith liom spórt. Breá leat spórt, ar fheabhas, maith thú. So, measaim go bhfuil sé sin críochnaithe, tá sé just um, So, beidh siad ag teacht thar n-ais nó measaim go mbeidh siad ag teacht ar ais chugainne. So rinne sibh an-jab, rinne sibh jab iontach. B'fhéidir an rud a dhéanfaimid amárach, tógfaimid grianghraf so má tá sibh just daoine ceart bhfuil nó níos déanaí. An t-am againn anois chun é a dhéanamh ach níos déanaí. Just fanaimid soicind amháin, tá sé a haon déag a chlog anseo. So, just tá nóiméad fágtha, an féidir linn caithfimid na boird a eagrú i gceart arís so we An bhfuil aon áit, ó yeah, tá rud éigin ó ná sin an grúpa eile ceann. Divide. Tá i gceart. Okay, so yeah, so na boird Okay, lads, is féidir libh dul mar sin Yeah, for me, Oh yeah, so tá lá eile so. Oh, well, So, so, um, So,